Ассаламу Ӏалайкум. Суьйре дика йойла. Тахана вайна 15-гӀа октябрь ду, 2023-гӀа шо. Шуьца Орци Аслан ву, канал Реалити, YouTube чохь и, TikTok чохь и. Аслан Арцуев TikTok чохь канал тӀе. Вайна 20 сахьт даьлла Берлин хенца. Джохар-гӀалара хенца 21 сахьт даьлла. Шавега а могуш, маьрша ду вайркъаш ван. Такс. Ва Ӏалайкум ассалам, шавега а маьрша войла. Так, так, так. Самур, Ичкерия, Шамиль, Буря, Адам. Ва Ӏалайкум салам, шавега а маьрша войла. ТӀаккха. Всё, в принципе. Собар делаш, собар делаш, кхузахь кхара. Хьаязъеш комментареш, дӀаязъеш комментареш. Постоянно. Соьгара цхьа минус карда гӀерташ, соьга бехк баккха гӀерташ, ву шавега. Соьга бехк а ца боккхуш, гӀаьсхашна дуьхьал дӀаязъе и шайн тоьпаш. Со витийша, со а ву шуна, цу агӀо дӀаетташ де сайн топ. Цу агӀо тухийша иза. Со нисво а ца гӀерташ, со кхето а ца гӀерташ, дукха дагӀарш. Ткъа жиммал накъостий безара суна, кху новкъахь дац, сан вецаш далам сайна а гӀара суна. Так, дуьхьал. Вай дӀадуьйлалушшехь, таханлера хьал, Украинехь долу хьал довзийта аса масийтта стримехь ца довзийтина, хӀинца цхьа жима шуна довзийта лаьа суна, Украинехь тӀемаш чӀагӀбелла, хаза нехан санна чӀогӀа. ДӀадаханчу суткехь 890 муьжги вийна, 880 суткехь. 8 танк юхийна, 25, селхана почти 1000, оццунна герга вийнийра селхана. 8 танк юхийна, 25 боевой бронированный машен юхийна, 33 артиллерийский системы, ши РСЗО, йиъ БПЛА, 24 автомобильной техники, пхиъ спецтехники. Иштта гӀаьскхашийн пес йогӀеш ю шайн ден мери. Шайн ден мери дӀабоуш бу. Аллахо хьан диг чу тухийла хьуна йоккха топ бо. Эсет ю хӀара, гӀаьскхашна аса йоккха топ тухур ю аьлча, суна Дала сан даг чу тухуьйту хӀу йоккха топ. Мегар ду хӀара гӀаьскхашкара, гӀаьскхи цӀийнах хир ю хӀара, тӀаккха цундела вай кхета деза кхунах, эсетина гӀаьскхашна аса новкъарло йича, новкъа хета. Ну, ишнаш дукха бу. Со тахана хӀун дийца гӀертара нохчийн маттахь а долуш хӀара вайна юкъахь, хӀара цхьа жима дийца, къасда. Со, ва Ӏалайкум салам, Адам, Собар, Собар ву я Сора, Сора, шавега Мустан, шавега маьрша вогӀурш, ва Ӏалайкум ассалам. Со юха а вай Палестина, и хьал а вай вовшан довзийта гӀерташ вара. Цхьацца болу нохчий, сох тийша а тешаш, ас лелош дерг дош хеташ, ас деш долу хӀуманах бакъ хеташ, дуьйцуш дерг. Дуй, ас харц дерг дийца а ца дийца, Дала мукъалахь вайн кху чохь. Ну, всё равно, цхьа мела, цхьа тамашийна раза а хуьлу кхара ша долу дерза до кхара, раза а муьлххачу агӀо хӀу а дерза до. ТӀаккха цундела суна хӀара цхьа жима вайн юкъахь пояснительный олу цунах, кхето сайн позици, шу довзийта. Сан позици, просто шуна масал даьлла деш дуьйцур ду шуна, ша дерг а, ша верг а кхета хир вац, например, селхана а, сомара а иштта ас уважать беш болу наха телефонаш тухуш, иштта кӀеда, иштта цхьа жиммал аккуратно хила веза Аслан, иза важа бохуш а цхьацца соьца, къамел дина соьца. Суна хаьа, суна хаьа, со полностью ара бохучунна тӀехь ву, со сайн къомаца а ву, сайн къомо бохучунна тӀехь ву, сайн президиумо бохучунна тӀехь ву, вай Ӏедал дуй, вай нохчийн Ӏедал. Цара бохучунна тӀехь бу, цара цхьаьний агӀо ца лоцуша, мирный, дуьненна юкъара машар беха беза вай, кхайкхам беза аьлла-кх вай президиумо. Вот иштта машар бу вай кхайкхаш берг. Но вай бохург хӀун ду, мир еза вайна. Израилан мир йо вай предлагать, Палестинан мир йо вай предлагать. Ну, и ша дерг просто так, говорится, Палестини, Израили дац шуна кхузахь дерг. Вай йоккха событеш порогехь лаьтташ ду шуна. Цу йоккхий событеш хьалха лаьтташ ду шуна вай. Хьамзат, марша вогӀийла, ва Ӏалайкум салам, ша верг марша вогӀийла шу. Вай яккхий событеш хьалха лаьтташ ду. Ас хӀинца пример ялайо шуна. ХӀинца, на самом деле. ХӀинца Германи вайна ма хаъара демократический пачхьалкх ю. Свобода слова ю кхузахь. Шайна лаахь Меркелин ле йиш ю шу, ара а дой шайна лаахьа, только демократический ю хӀара, Меркелин ле йиш ю, Шольцан ле йиш ю, хьанна ле йиш ю. И закон закреплённый ду. Свобода слова ю кхузахь, конституци ю кхузахь, конституци тӀехь бакъо ю хӀуъа а дийца. Хьанна хӀуъа а дийца ала. Но хӀара Германи, мила вара, Шольцо хӀинца хаам бина, ас хӀинца цу видео ладугӀуьйту шуьга. Просто шуна ца хезна и видео, хӀинца начале хӀотта минийра ас, кхуза тӀехь гучу ца елла, вай канал тӀехь ю иза, ас хӀинца гойту шуна. Буквально несколько секунд цо дуьйцург. ЛадугӀийша просто. Прославляет преступления Хамаса или использует его символику, подлежит преследованию в Германии. Каждый, кто потворствует убийствам и непредумышленным убийствам или подстрекает к преступным действиям, подлежит уголовному преследованию. Каждый, кто сжигает израильские флаги, подлежит уголовному преследованию. Каждый, кто поддерживает террористические организации, такие как Хамас, подлежит уголовному преследованию. Каждый, кто прославляет преступления Хамаса или использует Кто прославляет преступления Хамас, кто сжигает израильские флаги, кто потворствует преступлению, то есть оправдание терроризма, чу а бойла, нах байра. Да, кхара жуьгтий байъина, кхара жуьгташна хьалха бехкий бу. Ну, иза дац шуна главныйнаг. Иза дац шуна цара хӀинца и закон. Иза антидемократический закон ала мегар долуш хӀума ду-кх цара боху, жёсткий закон ду-кх иза. Но демократи мирный хенахь, вайна юкъахь мостагӀа воцучу хенахь ю и дика хӀума. А ша по себе демократи чӀогӀа слабый хӀума ю. ХӀунда аьлча цигахь дуккха а мнениеш могийта цу юкъахь. Ша верг хьал армехь санна дац, я тюрьмахь санна, гӀарчӀо дӀа ца хӀотто. ТӀаккха цундела ю вайна близкий и демократи. ХӀоранна ший-ший взгляд ю, ший-ший мнение ю, хӀоранна ший-ший бакъо ю. Но и демократи хало тӀевоьдучу хенахь, кхерам тӀевоьдучу я тӀом баьлча, и конституци, цхьацца долу законаш действовать ца до. ХӀинца уголовное преступление ю боху израильский флаг ягар. Ладно, террористаш поддержать бар ма преступление ю иза. Но опять же, террористаш, даже террористаш уьш балахь а, уьш нийса бу аьлла шен цхьа мнение алар. Цу цара динарг де а ца бохуш, я цара байъина болу нах нийса бу а ца олуш, церан позици нийса ю ала бакъо ма юй демократический, свободный государстве. Например, боху ас. Например, если человек не оправдывает преступление, но церан позици, церан мнение и нийса ю алара, и преступление яц, и свобода слова ю иза. Иза а магеш яц кху Германи. ТӀаккха и хӀун ду хаьий шуна? Ас хьалха шуна дагадагӀа, хьеха а дина ас кху чохь, дийца а дийцина, предупреждать а дина, ва теракт йийр йолуш ю шуна, ва вайх Палестине гӀерташ бу шуна, ва исламский терроризм цкъа мел лагӀъелла церан, хӀинца с новой силой цара запускать еш ю иза. И гуш ю цара лелош дерг. ХӀунда аьлча суна церан блогерша бойза муьлш-муьлш бу, цара хӀун леладо, гӀазкхи блогерш, суьйли блогерш, нохчи мотт буьйцуш болу блогерш, там гӀалгӀа мотт буьйцуш болу блогерш, разный тайп-тайп болу наха, суна уьш муьлш бу уже хаьа, для себя хаьа, шуна доказательств ялича, ца ялича, сайна вывод дина, цу наха хӀун леладо наблюдать деш Ӏаш ву со. ТӀаккха гуш ду иза цара лелош дерг. Цара лелош дерг Украине тӀомах внимание отвлечь йина, вайна диннарг дан гӀерташ бу уьш. Внимание Украине тӀомах отвлечь йина, Шайн спокойно украинцаш дӀахьакха гӀерташ бу-кх уьш. Просто перемолоть бан гӀерташ бу-кх уьш, как нас, геноцид хьаян гӀерташ бу-кх уьш, дуй цу украинцашна. Но для этого нужно, чтобы Запад не помогал. ТӀаккха Украинехь долу Ӏедал коррумпированный ду, ахча лечкъош ду, герзаш хӀинца, Хамасига герзаш Украинера доьхкина ду бохуш дуьйцу, со теша, бакъдерг дийцича, суна хӀинца публично дийца ца лаьа и суна, я хаа ца хаьа цигахь доьхкина ду, я дац и. Но и доьхкина аьлла подтверждение хилла, например, цу хӀуманах со теша. Потому что Украинера Ӏедал коррумпированный ду, коррумпированный дацахьара, чеченский вопрос хир дара царна на первом месте хьалаьццаг. Потому что гӀаскхашна дуьхьал лаьтташ нохчий санна, законный болу нохчий. Не имитаторш, не симулякрш, шаьш дуьхьал лаьтта а бохуш, боккъал дуьхьал лаьтташ берш. Нохчий санна дуьхьал лаьтташ, кху дуьнен чохь гӀаскхашна цхьа къам дац. ТӀаккха боккъал а хьо гӀаскхашна дуьхьал летташ валахь, хьуна нохчий санна накъост хир а вац. И факт ю. Иза цара ца дара, украинцаша ца дара, вайна хаьа, уггар лакхарчу меттехьа, уггар лакхарчу. Вай къам ца дуьйцу, вай Ӏедал дуьйцу. И лууш бац уьш толам бан. ТӀаккха хӀинца Германи юхадогӀу вай. ТӀаккха хӀинца, ну, для демократии, для Германии, скажем так, демократия шам тайп-тайпана хуьлу, но для Германии, для такой продвинутой в правах человека, в демократии государстве, как Германия, иштта запрет яра, ну, ненормально это. Ну, это из ряда вон выходящее. Ненормальным дац, и нормально ду иза, и дан дезаш а ду иза. И хӀунда деш ду кхара? И хӀунда деш ду? Просто ойла елаш цу хӀуманна. Шайна зе а деш, репутационный, шаьш чӀогӀа демократи ю, свобода ю бохуш, Ӏаш йолу государствон, цу государство гордость ю иза. Цуьнан суд независимый хилар гордость ю иза. Лондонский суд, английский суд, о дуьнен тӀехь мел верг судить ца дан вуьту-кх цуьнан. БӀешерашкахь независимый ю и суд. Ларам бу цу кхеле, потому что цу справедливости шегахь йолу кодекс ю и уголовный, цуьнца принимать йо решение. Иза вай а добиться дан дезаш ду, вай нохчий кхел юй, вай нохчий суд юй, Чеченский Республика Ичкери кхел дуьнен чохь массара а гордиться а деш, независимый йолуш, гӀарчӀа а аьлла йолуш суд хила езаш ю вай, кхел хила езаш ю вай. Иштта хуьлуш ю государствош, бух болуш, шайн гӀарчӀ аьлла лаьтташ йолу государствош. И хӀунда деш ду немцаша и шадерг а? Дера ду деш цу Палестинехь, цу Хамасо, цу Израилехь, Палестинехь, цу Хамасо йина йолу провокаци, террористический вылазка, нападение, убийство мирных граждан, иза йина ю кхузахь хӀума айда, кху Германехь хӀума айда. Цкъа нах арабойр бу, байракхаш ягийр ю, хӀара дийр ду, важа дийр ду, и в этот момент царна дуьхьал цхьаммо теракт йийр ю. Я в конце концов цара шаьш йийр ю теракт. ХӀинца кху Германехь ю русский нацисташ поддерживать беш, вай бусалба наха бӀаьрг хьабаккха ца безаш, АфД бохуш йолу группа, нацисташ олу царех. Любой чуьнга хаьттича, нацисташ бу уьш олу, АфД олу цунах. Цара дӀадаханчу выборашкахьа дика голосаш даьхна кхузахь. Потому что дукха беженцаш баьккхира Сирийра, Ӏарбой махкара. Юха гӀаскхаша дукха ахча чу а тоьхна, пропаганда а еш, поддержка йира цу АфД-на. ТӀаккха уьш муьлш бу, хӀун ю а ца хаьара уьш нахана, тӀаккха кхаж тосучу хенахь парламенте кхечи-кх уьш. Тхан Бундестаге кхечи уьш. ТӀаккха хӀинца плотно цаьрца царна болх беш бу гӀаскхий, хӀинца чудечу ахчанаш ду. Кхузахь шортта гӀаскхий агентура ю. Как гӀаскхий агентура, гӀаскхий бу, немцойн а бу гӀаскхаш дог лозуш. Ещё советских времён. Цундела еш ю кхара оццул шайн неприятно, шайн репутацин зе а деш, законаш принимать. Потому что хӀинца и палестинцаш ара а бойла, Ӏарбош ара а бойла, байракхаш ягош гӀовгӀа йолийр ю. ТӀаккха оцу палестинцаш бу бохуш болу наха тоьхна цхьа теракт йийр ю, цхьаъ а йийр ю, шиъ а йийр ю, кхоъ а йийр ю. ХӀинца Францехь цхьаммо вахана урс диттина учителан. Уже дӀадолалуш ду иза. Ну, у них кадров не хватает, Делан къинхетамца, Дала мукъалахь хир бац церан, и смертникаш буй, и шаьш лебойтуш болу нах. Дала мукъалахь хир бац. Ну, хьагуш а цхьацца уже ты наблюдаешь, хила мега церан уьш. Нохчий хила мега церан. Дуй, нохчий смертник вала, цхьа придурок яла, ша цхьа леладо моьттуш. Цхьана нохчичун, со бусалбачу нахана дуьхьал вац шуна, со нохчашна дуьхьал вац шуна, со бусалбачу нахаца а ву шуна, со нохчашца а ву шуна. Но цхьана нохчичун, цхьана бусалба сега, Нохчашех жимма дог лаш волу бусалба стаг гӀаьскхи посольствох тӀехваьлла цхьаннен хӀума дан бакъо яц шуна. Я кхузахь яц, я цхьанна меттехь яц. ГӀаьскхи ву шуна вай мостагӀа. Аша гӀаьскхи а воцуш, кхин мостагӀа лоций шайна? Жуьгтий лоцу аша, американец лоцу аша, немцо лоцу аша, шайна луъург лоцу-кх аша, гӀаьскхи а ца лоцуш. Шу нохчий дац шуна, шу нохчий чӀир цӀа яхьаш дац шуна. Шу гӀаьскхи, шу арабский чӀир цӀа яхьаш ду шуна. Кхийтий шу? Я арабий гӀуллакх деш ду шуна шу. А на самом деле арабий гӀуллакх деш а дац шуна шу. ГӀаьскхаший гӀуллакх деш ду шуна шу. Лубянкий гӀуллакх деш ду шуна шу. Цундела ю вай позици иштта йовзийта еза, дӀакхетийта деза, ийзавала а ца оьшу, кхера а ца оьшу, там иштта моьттар дуй кхарна, вуьшта моьттар дуй. ХӀинца суна луьйш мел верг, хотя суна реза воцуш, боккъала а нохчашех дог лаш, боккъала а бусалбачу нахах дог лаш нах бу я хаьа суна. Нийса ца кхетта а бу, я аса иштта позици чётко за Палестину ца лаьцна а бу. Иза а хаьа суна. Суна аша дегабаам ма белаш. Со шун мостагӀа вац шун, со шун ваша ву шун. Бусалба ваша а ву со, нохчий ваша а ву со. Валлахьи, ва шу гӀаьскхаш боцурш буй, цхьа шай, цхьа вас хилла, ас бохуш дерг, цунна цхьа оьгӀазло суна еш. Валлахьи, вац. Со шуна мостагӀа ма вац. Со нохчий хӀума сайн кхетамехь, сайн гарехь, хӀара кегеш волуш верг. Со ма вуй кху юкъе гӀоллаг вуй, суна го хӀара картина мел а тӀаккха. Сох цхьа тешам болу нахе боху ас. Сох теша а теша. Сох цхьа дог йогӀо йолуш, связи буьйлу-кх соьца. Накъостий а буьйлу, бойуш берш а буьйлу, делахь иштта а ду, вуьшта а ду, Дала аьтто бой, кхета хьуна тхо а олу. Ца кхеташ берш а хуьлу, нийса кхиъш цхьа, сан позици жима нисъян гӀерташ берш а хуьлу. Массаьрга а боху ас, вай цхьаъ ду шуна. Со жуьгташ вац шуна, со америкаца вац, со германица вац. Со геноцид йина йолу, 300 эзар саг вийна волу сайн нохчийн къомаца ву со. И ю сан цхьа цель. Но хӀинца о Германино, несмотря шайн репутаци, шайн ша долу зе хуьлушехь, кхара и закон юкъадоккху, байракх ма яге, Хамас поддержать ма йи, хӀара ма ди, важа ма ди олий. Вот точно так же, хӀара простой хӀума дац хӀара. Вай нохчий ду цу юкъа озадан гӀерташ. ХӀинца палестинский митингаш юкъехь Ичкери байракхаш ийна лаьтташ нах бу. Вай президиумо, вай Ӏедало, я окхаьрца, окхаьрца вай юкъа гӀерта гӀуллакх дац, массарна а вай машар боьху, тӀом ца боьху, тӀом ца хилар доьху аьлла. Яздина ю-кх вай обращение, вай президиумо. А тӀаккха цу юкъе вахана байракх дай, провокатор хир ву иза. Ну, может быть, и хир вац, может быть, шен цунах цхьа, ша чӀогӀа поддержка ю аьлла, араваьлла ву иза. Так вот, Ичкерино, официально Ичкерино Палестин поддержать ца йина шуна, Израиль ца йина, Палестина ца йина. Палестин бохург ду Хамас. Палестинский народ, арабский народ Палестины вай поддерживать деш ду шуна. Вайна къахеташ бу шуна цу нахах. ХӀинца чу етташ йолу бомбанаш, дуьххьара вай къамел деш хенахь, и Хамас яра тӀе а летта, жуьгтий байинарш. Вай и къамел деш хенахь. Вай никогда арабский народ Палестина, арабский къам дуй Палестинехь дехаш долу, цкъа а царна вон хӀума ца аьлла, царех къа а хетта, къа а хета, уьш миска а бу. Церан мискалла хӀун дуй? Уьш шайн коьрта дай ца хилар ду, гӀазкхаший, иранной, Ӏарбоший ловзабеш хилар ду. И ду вайна кечдинарг. Суна ца еза цу Палестине судьба сайн къоман. Ца еза суна и судьба. Кхетий шу? Я не хочу этого. Суна къа а хета царех, миска нах бу уьш. Но суна ца лаьа-кх сан къам иштта каменный векехь дегӀийла. Шаьш хӀун леладо а ца хууш, цхьа а образование йоцуш. ДӀа а вахана цхьана безоружный сагана тӀе грузовик тоьхна я урс тоьхна цхьаъ саг вийча, доккха хӀума хеташ. Суна ца деза и сайн къоман. Кхетий шу? Цундела вай оцу хӀумашах кхета деза. Разобраться дан деза вай. Вай даиманна цхьана юкъа гӀорта дезаш ма дац и? Даиманна цхьана гӀо дан дезаш дац и? Цхьа хӀусиш мел дукха палестинцаш арабойла кхузахь. Палестинцаш, кхиберш, Ӏарбой а, царна поддержка еш разный государствашка. ХӀинца Лондонехь масийтта эзар араваьлла, кхиваьлла. Нохчашна хӀунда ца бовлу уьш шийццалц? ХӀа? Начале дуьххьара тӀом болуш ам цхьа жима бойлар, оццул митингаш яцара. ХӀунда ца бовлу? ХӀа? ХӀинца вала веза палестинцаш, бай а ма бай, царна бомбанаш ма етта, права человека соблюдать е, международное право соблюдать е, конвенция о военных действиях, правила ведения обычаи, правила ведения войны соблюдать е бохуш. Иза ма дан деза иза. Кхийтий шу? Но тахана вай ара а довла цхьаннех лета дезаш дац. Цундела сан задача юй дӀагайта. ХӀинца цара шаьш суна реклама ма йира, отрицательная реклама йина цара суна, со чӀогӀа боьха ву, тӀан каш чохь вогуш ву, хӀара ду, важа ду боху. Делий бу уьш. Шаьш оцу интернет чу а хойшана, дуьнен тӀехь мел йолу боьхалла юьйцуш Ӏаш болу, сплетнеш юьйцуш, зударшца къийса а луш Ӏаш йолу цхьа нах бу цу чохь. Уьш бу со каш чу а виллина, со вогуш, со гойтуш. Уьш бу чӀогӀа бусалба болуш берш. Мотт цара муха буьйцу а, кху чу а довла шу хьовсуш, гур ду шуна цара мотт муха буьйцу, церан гӀиллакх муха ду. Уьш гӀаьскхи, муьжги лайш ю, цара Ӏамийна нах бу уьш. Цара иштта бен буьйцур бац. ЛартӀахь верг вуй, цхьа галваьлла со, галваьлла со, нийса кхетточу. Цо лартӀахь язйо комментарий. Дала кхета войла олий, ша реза вацахь, жёстко алахь, боьхаллаш юй, цхьа грязь, цхьа ша дуьхьал воьдучу хенахь ша ден доцуш долу къамел дуй, и дийр дац цӀена нохчичо, цӀена бусалба сага. ТӀаккха цара и яздара, цара суна еш реклама ю. Таким образом, нахана дӀакхочу иза. ДӀакхочу. Да, со бегӀо цара, суна зе а до цара, сан репутаци а бегӀайо цара, шадерг до цара, нах кхийра а бо цара. Но дуккха наха а вай, собар дела, оцо багӀахьа, за эти 3-4 года вай цхьаннина меттиг ца битина, вай харц дерг дийцина, вай нохчийн интерес хьалха ца йогӀуш, цул хьалха вай кхин интерес яьккхина. Цхьана сагана вай бахана, ала бахана меттиг битина бац. Дозаллан ца бу ас, просто как факт бу. И цундела эта волна собьётся. И волна сбить ян гӀерташ ду вай. Да, может быть, цара хӀинца цунна ша хӀун леладо а ца хууш, цо дӀа а вахана ша. Дин, бусалба ду аша дуьйцург, а гӀиллакхий, культури арабский ю аша юьйцург. ТӀаккха тхан нохчийн мотт ца буьйцуш, Ӏарбойн мотт бийцийша. ТӀаккха хотя бы было бы ясно, а то тхан нохчийн мотт а буьйцуш, и нохчийн къам цу юкъе озадахча, арабский маттахь, баракаллаху, баракаллаху фик, машалла доцу, кхин хууш хӀума дац шуна, буьйцуш берг арабский культура ю аша. Ма йийцийша тхуна арабский культура, тхо нохчий ду. Тхан культура нохчий ю. Шаьш иштта чӀогӀа Ӏарбой хила лаьа, ма хила ца боху вай. Шайн лаьа отдельно къам хила, лаьа отдельно ша иза хила. Ну, Ӏарбу мотт бийцийша тӀаккха, тхан мотт Ӏа дан бити. Мегаш дуй? Тхан иштта исчезающий бара иза, иштта ЮНЕСКО-но список исчезающих занести бина. Американо гӀо ца дахь. Американо гӀо ца дахь, Радио Свобода на чеченском языке цо ца яхьа, кхин кху дуьнен чохь цхьана а даза гӀо а ца деш, лаьтташ, цхьа пекъар, миска нохчийн мотт бара тхан, и мотт тхан Ӏа дан бити тӀаккха иштта. Ӏаддитийша? Цундела со хӀун ала гӀерти, нохчий? Вай кхета деза, вайна тӀехь еш эксперимент ю, и на нас йина йоккха ставка ю цу гӀаскхаша. И гӀаскхаша йина йолу ставка хилар совнаха, нохчийн мотт буьйцурш бу, и цхьацца берш шаьш хӀун леладо а ца хууш Ӏехабелларш бу. А цхьацца берш законно шаьш гӀаскхашна тӀе болх бой хууш, гӀаскхашна тӀе болх беш бу. Цундела вай оцу хӀуманна тӀехьа, и нах нохчийн мотт буьйцурий, хаза къамел дурий аьлла, цаьрга ладегӀа йиш яц вай. Цундела оцунах вай кхета деза, нохчий. Суна шайна оьгӀаз гӀо, шайн дог даьчча дӀаваккха хӀара хӀума цхьаъ дуьйцура аьлла. Сан и задача яц шуна. Шуна понравиться дан а яц шуна сан задача. Сайн хетача, да, со галволий, со нийса ваций, тӀаккха суна хаьа, аша соьга хьаъ эр дуй хаьа, олий хаьа. Со нислур ву. ХӀунда аьлча аргументий, фактий, цунах санна со кхоьруший, цунна санна со юхаволуший, цхьа хӀума дац. Аргумент, факт. Хьаяле, всё, вопросов нет. Суна цхьа жимма а эхь ца хета, юхавала а, нийса новкъа вала а, со галваьлла. Потому что шадерш адамаш ду вай, гал ца волуш саг а вац. Ну, таханлерчу дийнахь Палестина вай поддерживать, палестинский къоман бомбанаш етташ вай поддерживать и деш дацахь, царех вай къахеташ далахьа, вай цу Хамасца къастадан деза хӀума. Хамас провокатор ю. Русско-иранский ЧВК Хамас ю иза. Уьш кадыровцаш бу уьш. Кхин бан а бац. Да, дуьххьара и кхоллуш хенахь, братья-мусульмане, ас церан истори Ӏамийна ас, ешна ас. Дика кегийна ас иза. Дуьххьара кхоллуш хенахь, они были как борцы за свободу. Потому что хӀара палестинский автономи, Ясир Арафат бохуш верг вуй, уьш полностью из первого дня бала а белла, чу а бийшина цу гӀаьскхий марионеткаш хилла Ӏаш бара. И тӀаккха более-менее цхьа яхь еш, доьналла деш, тӀаккха шаьш лелош дерг цхьа в военном плане Израилан дуьхьал латта беза бохуш болу нах буй, царех кхоллаелла ю и Хамас. Царех кхоллаелла ю иза. Ну, церан и Халид Машаль бохуш верг вуй, церан хьалхаваьлла хилла волу церан лидер. Иза путинский, российский КГБшный марионетка хилла дӀаяхана. Полностью на подсосе, финансовом, вооружении подсосе болуш. Иранний, Российний волуш. ХӀинца волу и Хамии бохуш верг, и Хания ву, и мила ву, иза а ву, и санна верг. Цундела ю бедный палестинский народ оцу хьолехь долуш. Из-за того, что руководство полностью предательш ю. Ас шуна эрна ца ялира пример. ХӀинца, например, Кадырова гӀаьскхашна воккхавелла хаьа вайна. Хаьий? Ас хьалха сайн стрим чохь дуьйцучу хенахь, может быть, не до конца я мысль развернул, цхьацца дерг дӀа а ца олуш, дӀааьлча санна, иштта дуьсса и тӀаккха нах сох ца кхеташ, хӀума нисло. ХӀинца Кадыров хьалоцур вай, например, Ӏаш волу Нохчийчохь. Иза гӀаьскхашца вуй массарна хууш ду-кх вайна. ТӀаккха къомо, давай хьалагӀатта аьлча, къам цунна тӀаьхьагӀур дац. Къам тахана отдельно дехаш ду, ара гауляйтерш, гӀаьскхаш тӀехаийна волу оккупанта отдельно вехаш ву, шен хьал царна резиденция цигахь вехаш ву, видеош йохуш вайна, шен охраница дӀасалелаш вехаш ву. А къам живёт своей жизнью. Шен коьрта хӀума ца тоьхчахьана, ша тӀам тӀе ца вигчахьана, тюрьма ца воьлчахьана, иштта выживать деш долуш ду къам. Дуй, юкъ факт тахана, иштта ю-кх вай ситуация. Тахана Дудаев санна, кхайкхам бичу хенахь, бу бохуш болу, яхь йолу, уггара доьналла дерш, молуш воцуш, уш воцуш, молуш валахь, уш валахь, волуш, спортсмен волуш, кхин а волуш, лучший из лучших, кӀентий ара а бойла, тӀемаш бира-кх вай, бирий, Дудаев волуш заманахь. Россия пес йохийра вай, эша а йира вай Россия. А тахана Кадыров волуш хенахь, ша волу наркоманний, алкоголикий, ахчанах воккхалуш вегий, уьш бу кхин дан хӀума доцуш, болбелла лелаш берш дац, уьш бу дуккха а ахча а луш бохуьйтуш. Разницу чувствуете, да? Дудаевс кхайкхам бича, Дудаевс тӀом беш хенахь, махка чу беана бара и тӀом. А хӀинца цига боьлхуш муьлхаш бу? Уровень, качество людей. ХӀорший, хӀорший берш. ТӀаккха Кадыровс хӀинца, например, давайте хьалагӀовтта нохчийн къам иза важа аьлча, нохчийн къам гӀур дац Кадыровна тӀехь. Цунна свобода лой, выбор лой цу къоме, и гӀур дац. Ахча луш дацахь, и йоьлхуш йолу, и продажный, и 2-3 процент гӀур яц. ТӀаккха хӀун дан деза? ТӀаккха деза, как вот этот Хамас захватили КГБ, как палестинскую автономию Махмуд Аббас, Ясир Арафат управлялись Россией. Иштта и Хамас а караерзайо. Вай Кунт-Хьажин некъ, Киши-Хьажин некъ, и шадерг иштта деш ду иза. Сперва какой-то человек появляется, цо цхьа движение йоккху, и движение, и ве а вуй, цуьнан го уничтожить бо, и движение нахана и товш ялахь, и шайна караерзайо Ӏедало, пачхьалкхо, Россино. Иштта хилла ду Кунт-Хьажин некъан, хилла ду Киши-Хьажин некъан, кхийчара вай устайши. И шадерг иштта уьш байа а бойуш, преследовать беш, и потом шайн нах дӀахӀитта беш, нами управляют так. Хьал мила вара, пайхамаре, Делера салам хуьлда цунна, тӀаьхьенах буй бохуш, вай махкахь Ӏаш цхьа нах бу-кх. Цкъа пайхамаре тӀаьхьенах болу нах, цкъа вайн геноцид деш, вай харцо юьйцуш, о дуьнен чохь кхайкхадеш хезий шуна? Ца хезна, нету пайхамаре тӀаьхье. Вай Нохчийчохь бу цхьа нах, гӀаьскхашна луъург деш, гӀаьскхашна бист ца хуьлуш, Ӏа тӀай уже гӀаьскхашна луъург деш берш бу уьш. Хьо цхьа уважаемый волуш, хьо нохчийн къоман юкъахь волу, хьо вистхила везаш ву. Хьан тӀом бан де дацахь, доьналла дацахь, корматалла яцахь, ты хотя бы должен сказать, хьайн баго лаьрна дӀааьлла дезаш ву. Геноцид ю, ма бай и нах. Лело дезаш ву. Ты же ответственный человек, хьо нахана юкъахь, наха уважать деш волчу. И олуш дац, значит, таких нет, не существует. Всё это фейки. ТӀаккха хӀун дан деза? Дера деза вай Ичкери юй, в которую мы верим. Вот вай Маршо некъ бу-кх и Ичкерин, дош бен дац иза. Просто гӀаскхаша тасаделла долу дош ду иза. Цундела оно ценно. Так, это всего лишь слово. Сама идея, сам смысл важный. Идея свободы нашего народа. Чтобы у нас было своё государство. Чтобы в этом государстве был свой независимый суд. Дуьнен чохь милла а ван веана вай суде ван лууш, кхел ян къовсавала, честно йолу дела, справедливый йолу дела, Лондоне суде санна ваха лууш, иштта кхел хила еза вай. Арми хила еза вай, герз, вооружение долуш, исполнительная власть. Ор дуьненна йовза а йовзуш. ЦӀе йолуш ю вай, цу тӀемалошна, цу къонахашна. Вооружение, современное вооружение йолуш, суперпрофессиональная арми хила еза вай. Полици хила еза вай. Не просто хьо бандит хьалоцуш. Хьан хьал тхов тӀе цициг хьаладаьллехь, цициг хьа а доккхуш. Бабушка некъал дегӀа йолуш, куьг лаьцна некъал дегӀа а йоккхуш. Вежливый а волуш, вела а луш, мерза а волуш, цкъа а хьуна етта а ца етташ, ток ца йоьттича, гӀажмаш а ца етташ хьуна, дубинкаш а ца етташ хьуна. Вежливый а волуш, хьан хьашт кхочушдеш, хьан гӀуллакхе хьош, хьо ларвеш, хьо Ӏалашвеш, лелаш полици хила еза вай. Вай нохчий полици, нохчий хӀума лардеш. Вай Ӏедал хила деза дуьнен чохь дӀагайта а долуш, гӀарчӀ аьлла вай нохчий интересаш отстаивать еш. Хьаьнца а миччанхьа чувахча бийца мотт болуш, йийца аргумент йолуш, грамотный а болуш, гӀарчӀ аьлла хила йоӀ а, кӀант а, милла а вай Ӏедал представитель. Иштта государство еза вайна. А вайга хӀун боху? Вайга боху, тхан шу Ичкери фактически карайирзина. Кхин-м ца йирзина иза, но фактически иштта ца дойуш болу нах буй, вай юкъера вара, кухняра ца йойуш вай. ХӀинца как со 8 лет назад, кхуза хьавеанчу хенахь, 9 лет назад, суна ца йойуш хенахь, ша йолу система. Иштта представлять деша, Ичкери хьан кара а ерзайой, дӀа цӀа доьлху вай цу Ичкерица, и ду вайна хӀинца предлагать деш дерг. Вай машар бан беза, вай барт бан беза, боху. Вай некъа тӀера отступить дина болу нах царна барт бан беза, боху. Кхана цара аса бу юкъе дика тохалц беш бу и барт. Церан ка яллалц вайн дика тоха. Вай барт ма биннехь вай-м, вай хьалха дерг тӀехьа ду, тӀехьа дерг хьалха ду. Прямой ду-кх вай дерг. Цундела вай машар бахь, вай машар хир бу цунах. Но вай машар бахь, церан хир бац машар. Аса бу юкъе дика тохар ду вайн кхана. И хаьа суна, туьгӀан меттигаш бу историяхь. Такое много раз было. Шен некъа тӀера валлий маршо, независимость, предатель ву-кх иза, фактически. Всё, цу меттехь сацаш ду цо. Прощать можно всё, что угодно, кроме предательства. Прощать. Прощать йо веза, ну, диц дан мегар дац. Прощать вай бусалба нах ду, вай къахетаме нах ду, вай прощать дийр ду, дуккха хӀумаш. Но диц дан мегар дац, юхадаийта мегар дац. ТӀаккха вай Ичкери хьаоьци кхара. Вай дуьйцуш дара кхин хӀинца-м и система йоьгӀна. Она буксует, эта система. Последний вздох ю шуна. ХӀинца исламский фактор юй, Европе чу тоьхна йолу Путино. Иза победить йийр ю шуна Западу, миру, цу Ӏарбоша а йийр ю шуна, цу бусалбачу наха а йийр ю шуна, бусалбачу нахана ца оьшу шуна. ХӀинца дуьнен чохь массанхьа пожар йина, гӀаьскхашна лууш йолу мировой пожар революции, когда большевики, коммунисты, иза новый хӀума дац шуна, церан старый, церан КГБ, НКВД методаш ю шуна уьш. Им они должны везде дуьнен чохь пожар, Ленин, Сталин дийцина хӀумаш ду шуна уьш. Цхьа а новый хӀума дац шуна цара дийцаш дерг. Цундела гӀаьскхашна эшар дуьнен чохь оьшуш дац. Миру не нужно мировой, да, митинг шийр ю, успокоиться дийр ю, шай охьахуур ву шуна шай. Никому не нужно. Никому, кроме Путину, КГБ, ФСБ. Так вот, они что действуют? ХӀун яра церан план, хьагуш йолу план? Старый КГБшникаш буй, Завгаев волу заманахь хилла болу КГБшникаш. Уьш Кадыровара хьабаьхкинчу хенахь, Кадыровара Ӏедале баьхкинчу хенахь, гӀаьскхаша вайна геноцид дина, шадерг дина. ХӀорш дӀахилла бира гӀаьскхаша, потому что они не выполнили свою функцию. Да, они дальше стучали, работали на русских, служили России, шадерг дина цара. Но оха хьа тӀебаьхкина болу хӀара кадыровчу барий, условно, кадыровчу, цӀийнах чам кхетта болу нах буй, нах байъана нах бу кхин кадыровчу. Дуй, хӀунда аьлча цу юкъе, каши юкъехь баьхкина нах бу уьш. ТӀаккха юхавала меттиг бац цуьнан. Во-первых, он уже убивал, чӀирш ю цунна тӀехь, цуьнан вала вахе меттиг бац. Во-вторых, уголовное делош ду цуьнан, ГӀаьскхашна дуьхьал бина, гӀаьскхий а ма байъина хир буй цо, тӀаккха иза уголовный делаш цхьацца юкъа вузвина. Иза ду цунна, ну и деньги, конечно же. ТӀаккха хӀетта-ветта хьо смертник ву, хӀетта-ветта хьан уже валли вагӀе меттиг бац, ты уже влип. И с этой стороны чӀирш ю, окъагӀу гӀаьскхашна уголовный делаш ю, и луш ахча ду хьуна. Ты выполняешь, что тебе говорят. Всё, просто ты живёшь в долг. Хьайн в долг вехаш ву хьо, хьайн хан тӀе кхаччалц. Кхийтий шу? Цундела хӀара наха, хӀара Кадыровара, уьш запатентованный убийцаш бу. Дуьненна а хаьа уьш убийцаш буй. Уьш цхьаннига спасти балур болуш бац кху дуьнен чохь. Церан тӀаьхье, церан тӀаьхьало дӀаяьлла ю. У них нет никаких шансов. Ни в одном обществе. Ни новой России, ни в чеченском обществе, ни объединённом международном каком-то сообществе. Цхьа шанс яц церан. Они просто смертники. Смертник в самом плохом смысле этого слова. ТӀаккха что делается? ХӀара старый завгаевский гвардия юй, вай шаьш кхийра а дина, къара а дина, кхийра а дина, эца а эц, ӀийгӀа а дина, шадерг дина-кх аьлла, шайн уже теша а тешана, хӀара старый завгаевский, эр ду-кх вай условно, завгаевский. КГБшникша, КГБ, ГРУ ю шуна цу юкъе. Цу КГБ-ний санна ГРУ военныйчеран а ю шуна агентура вай Нохчийчохь. Цхьа КГБ олу олуш хенахь, ну, всегда ГРУ ю шуна цу юкъе тухуш. И ши организаци ю шуна, военныйнаший, КГБ, ФСБ. Уьш бу шуна вай цӀахь. И шай болу ницкъ латтош берг. И шай хӀара ГРУш исполнительш ю, ваша вообще буьйхамаш ю, но заказчикша и ФСБ ю. Уьш а ю, оццул буьйхамаш. Потому что преступление юкъехь. Ас вий аьллехьий, оцо вийнехьий. Тхойшинна цхьатерра йогӀуш наказание. Цхьатерра закон юкъехь. Цхьатерра йогӀуш ду цу шимма деш дерг. ТӀаккха вайна цу дан гӀерташ бара ваша. Сан кхетаме хьагуш дерг. Вай Палестине гӀерташ бу гӀаьскхи. Цхьа цигахь нохчий а вац шуна, цхьа контроль еш а вац шуна. Им говорят, они исполняют. Они маьждигаш дина цара вай Нохчийчохь. Инзаре даккхий маьждигаш. Нохчийн динца проблема йолуш дарар, я кхидара дацар. Шайн далеко идущий планаш ю. Дуьнен чохь вай я религиозное государство ю аьлча, дуьнен чохь шин тайпана декъелиг пачхьалкхаш. Чтобы ас деха секхийсуш дуьйцу ас, я надеюсь, я объясню. Сан мысль кхета хир ду-кх шу. Шин тайпана декъелиг пачхьалкхаш. Демократический пачхьалкхаш а ю, где народ решает. И авторитарный режим ю, где решает авторитет какой-то, группа какая-то. Шин тайпана декъелиг. Россия авторитарный ю вай ма-кхеттара. И поддерживать еш верг, ша верг авторитарный режим шег ву. Иран еги, Северная Корея еги, ну, и ша берш, и санна берш бу. Демократи йолуш, пхи шо даьлча выборашкахь кхин президент хоржуш йолу пачхьалкхаш яц Россия поддерживать еш ерг. ТӀаккха вайна цӀахь, вайн теократический религиозное государство йой, и цхьа паччахь хила веза вай. И цхьа паччахь хоржу вай, хӀинца Кадыров хир ву, ну, цунна меттана, например, хьалуьйцур вай цхьа любой кхинаг хьалуьйцур вай дац. Из охьа во, и всё. И велла дӀаваллалц и Ӏедалехь ву. Цхьа режим хийцам болуш хӀума дац. Дуьхьал а дош аьлча хьо вуьйш ву. И режим вайн мегаш яц. Иштта и режим вайн и мегаш хилча а даже, и цхьана нохчичун мегар яц. Шена тӀехь король волуш Ӏаш дуй, велла дӀаваллалц и король волуш. АхӀа. Демократ хаьржиний, хьалха вай, хьалха заманахь мехкан кхел муха хуьлуш, иштта хаьржиний, пхи шо дӀадаьллий, дика ваций, дӀавала цӀа гӀо. Дика вуй кхин пхеа шарахь, давай. Тхан президент хила, тхан хьашт кхочушде. Всё, шозза по 5 лет хьо хаьржиний, хьо мел чӀогӀа дика валахь, хьан хьажа юккъехь, короче, седа богуш балахь, хьо до того умный волуш дац, светиться деш валахь, дӀавало хьайн цӀа гӀо. Потому что 10 шарел сов ваьлла цу Ӏедалехь Ӏийнарг, и Ӏедал дӀахӀетта ца лаьа. ТӀаккха цо ца еш преступление ца хуьлу, Ӏедал ца яа. Иза ас придумать дина дац иза. ХӀара бӀе шаршкахь, эзар шаршкахь адам цу тӀе деана ду ша, еле-еле. Идеальный дац иза. Ас ма-аллара волуш, слабый хӀума ю и демократия. Потому что мнениеш дукха ю цигахь. Мнениеш дукха ю. И мнениеш мотт карабо беза, собар хила деза, хьекъал хила деза, дукха хӀума ду цига уьш дерг. А кхузахь хьуна цхьа проблема ю, я и врагу расстрелять, я и врагу расстрелять. Иза авторитарный режимаш, тоталитарный режимашкахь ду иза. Зато легко просто, доказывать ничего не надо. Враг расстрелять, враг расстрелять. Иштта ю. Демократия оцу тӀехьа хала ю. Но и одновременно чӀогӀа ю демократия. Хьан ца яккхало и, захватить ца йало и демократия. Атта. Потому что там у каждого человека есть мнение, и каждый человек отстаивает своё мнение. ТӀаккха свободный саг ву, тӀаккха свободный саг ву бен творить ца до, создавать ца до хӀума. Даггара бен ца хуьлу. А нохчи именно и оьшуш ву. Нохчи вац, хӀара дан деза ву нах бохуш, тӀетеӀо везаш. Нохчичунна хьажал и некъ бу хьуна. Дика кхета а вина, хьажал хӀара а ду, хӀара а ду, хӀара а ду, хӀара а ду. О, некъа тӀехула хьо дӀавода, дийа сегӀа а ца лелхаш. Хьайна а, хьайн къомана а, хьайн паччахьна а бала а ца беш. Хьо оцу некъа тӀехь дӀавода, ирс хир ду хьан, рицкъ хир ду хьан, ларам хир бу хьан, хьайн маьрша а хир ву, свободно хир ву. Всё, полный вперёд аьлла, дӀахийца везаш ву нохчи. Кхин нохчи управлять ван везаш вац. Но он должен любить, ценить шен юрт муха лору, шен тайпа муха лору, шен семья муха лору, иштта шен государство любить еш, ценить ян езаш ву. Потому что и вай гарантия ю иза, вай паспорт а, вай арми, вай шадерг и вай ду. А нам хотят, а нас хотят сделать, и вай Ичкери хьаэцна, цу Ичкериг боьххье, и вай юй хаьа царна, и маршо, свобода, и шадерг дуй хаьа, бух буй хаьа. Вай просто так ма дац вай дуьйцург, что у нас есть Ичкерия, а и же дӀаяьлла вахо, и цхьаммо Ичкерия дӀаяьлла туда-сюда олу къамел до. Ца яьлла, Ичкерия дӀайолуш яа яц, къоман выбор ю иза. И вай даг чохь мел ю, и дӀаяккхалуш яц цхьаннига, мохк оккупировать бан, кхидерг да, важдерг да. ГӀуккха хир дац. Цундела вай и Ичкери шайга дӀа ца яккхалой хууша, возглавить ян гӀерташ бу уьш. Возглавить ян террористаш бан безаш бу царех. Вай беха дезаш ду, чтобы нас дуьнен чохь признавать ца йина. Религиозный ян езаш ю цунах. Хьал тӀом болуш хенахь Доккаса, Аслан Масхадовса, вукхара религиозный хӀума дуьйцуш, байракх тӀе и Ӏарб йоза яздар, кхидерг дара, тӀом буьйцуш хенахь дина ду цара иза. ХӀинца охьаховший, и байракх тӀе йоза а яздина охьаховший, это смешно выглядит. Ребята, понимаете, это смешно. ТӀом беш хенахь бан беза и тӀом. ТӀом болчу хенахь айина ю иштта и байракх. Законный байракх иштта яц. ТӀом беш хенахь хьо тӀом беш вац. Хьо тӀамах уьдуш лелаш ву. ТӀаккха уьдуш лелаш хилчу хенахь ма леладе и хӀума. Хьайн государство чохь йоцуш йолу байракх ма ю иза. Да, это была ошибка Масхадова. Как политическая близорукость это была. Но при этом он хотел привлечь людей шена. Ши тӀом беш шена гӀо даккха, шен нах лохуш вара иза. Иза Доккас лелийна, кхечара лелийна. Но шу тӀом беш ма дац, шу окоп чохь дац. Окоп чу гӀой, дӀа а гӀой, айе, а мирное время Европе хьа а баьхкина, охьаховшийна, короче, тхо хӀара дуй, важа дуй бахара. Цунах, ну, смешно. Смешно просто. Цундела вай хӀун дан дезаш ду, вай муха кхета дезаш ду оцу хӀуманах? Вай государство, вай пачхьалкх инструмент ян гӀерташ бу гӀаьскхий. И гӀаьскхий санна вай мостагӀий ван а бац. Цундела боху аса, вай российский посольство тӀехдовла бакъо йолуш дац, вай цхьа боьха болх арадойла дан арадо доьлхуш далахь. ХӀунда аьлча эзар шарахь цкъа гӀаьскхашца йист яккха еза вай, цул тӀаьхьа, может быть, цхьаннена кхача мега цунах долу хӀума. Эзар шарахь цкъа гӀаьскхаш дан деза, цара динчул сов юха а дина, тӀаккха дан деза вай. Цундела мы должны не дать себя использовать. Вай Ичкери юкъа ца озийта. Кхийтий шу? Вай Ичкери юкъа ца озийта оцу провокаци юкъе. Волна хӀинца дӀаер ю шуна. Может, месяц, может, два лахлур ю. ХӀинца кху юкъе цхьа нохчи вала мега ша, укъа де за Палестину ву ша. Цу меттига и палестинец ву шуна, и нохчи вац шуна. И вообще Палестина поддержать я, иза къам поддержать да, ди шадерг да, дис. Но силовой цхьа хӀума деш верг вуй, Нохчий ву бохуш. И сразу вай дӀакхайкхо везаш ву. И нохчи вац. Иза хамасовец ву. Иза араб ву. Но он не чечен. Кхетий шу, нохчи вац. А они хотят вай Ичкери задействовать. Палестина дӀаер ю шуна хӀинца. Вопрос, вот эта тема, она закроется. Дуьне хийцалуш ду. Новый миропорядок ю дӀахӀуттуш. Цу миропорядок юкъе вай даха дезаш ду. Вай дахана цу юкъе, Дала мукъалахь. Сан дог тешна ду вай цу юкъе дахана аьлла. Сан гаранти яц, что новый миропорядок юкъехь вай государство хуьлий, кхин 100 шерашкахь вай государство хир ю шуна. Цхьаммо яц, юй бохуш, хетта къийса ца къуьйсуш. Всё, законно, вот бумага. Вот государство. Вай ООН чохь или новая организация хир ю иза. Цу чохь вай гӀант хир ду шуна. Нохчий представитель. У нас своё кресло будет, своё место там будет. ООН. Ну, новая организация. Кхечу цӀе туьллург хир ю цаьрца. Палестинций, Ӏарбоший вопрос и къаьстар ду шуна к этому времени. И къаста ца къастийта деш ду и Путину гӀаьскхаший, и провокаци еш ю уьш. Деньгами закачивали, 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 накачивали вот этот Хамас, Мамас, Хизбалла, Мазбалла, и шел, и террористаш. Хьалагуллина, мировой пожар ягӀерташ бу. Цунах церан гӀуллакх хир дац. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Церан цунах гӀуллакх хир дац. Это последние вздохи. Наша задача, вай нохчий цхьана юкъе ца использовать ца дойтуш, вай эгӀа ца дойтуш. И юкъ вай, и юкъ задача, и ду-кх ас бохург. И ду-кх ас бохург, что суна разница яц, палестинский народ ялахь, арабский народ Палестины ялахь, еврейский народ ялахь, бехк боцуш страдать деш ялахь. Я за них, со правозащитник ву. Но со просто так за то, что там Путинини, Патрушевини, Кадыровини Хамас поддержать дина, со окъагӀо а ваьлла, палестинский байракхаш лестеш, со ара волий лаахь, цунах гӀуллакх хир дац. Со Путиний, Кадыровий, Патрушевий вордан тӀе хаа дагахь вац. Даже сайн взглядаш цаьрца цхьана метте, цхьанеча и юй хоуьйтур дац ас цхьаннина а. Кхийтий шу? Потому что уьш бу мостагӀий, кхин бац мостагӀий, и запомнить дан деза. А кху чохь суна нападкаш еш берш, церан массеран каналаш тӀе а довлий, хьовсийша. Просто хьан буьйху къамелаш деш, цхьа оскорбленеш еш берш. Цаьрца ца олу цкъа а, тхо гӀаскхашца а ду, тхуна гӀаскхий а беза, тхуна Россия ца хилча йиш яц, ца олу цара. Потому что нохчашна юкъахь это даже не будет смешно, это будет, ну, просто ничтожно. Газа ю эр ду-кх любой чу, иштта хьан къамел дан волавелча. Эр дуй? Ду. ХӀунда аьлча ша гӀаскхашца а ву, шена Россия великий ю бохуш, хьан ца олу цхьацца волчо. Ну, иштта цо деш долу къамелаца гуш хуьлу, хьан аьлла ца хӀуьттуш. ХӀинца ас олу, да, дӀадовла шу гӀаскхашна дохкаделла ду, шу хӀунда аьлча шу шныреш ю гӀаскхашна йохкаелла. Ас шайга аьлча, и хӀума а ца олуш, суна дин тӀера хӀума олу цара соьга. Потому что ша гӀаскхашца ву аьллачу хенахь, аша массара а поддержать дийр ду иза. Потом, да, яа ма ю и газа эр ду аша. А когда нужно, а чохь ву цо, TikTok чохь ву цхьа накъост. Вай, эхь хета-кх суна и нохчи ву аьлла. ГӀаьскхи маттахь цхьа роликаш йоху цо. И цхьа чӀогӀа хала хета цунна гӀаьскхи пес йохийчу хенахь цу Украинехь. ХӀинца и Нагорный Карабах хьаяьккхичу хенахь, вай, велхаш ву-кх иза почти что. Вай, новкъа деана-кх цунна. Вай, везде работает эта схема американская, боху. Чу а бохура, хӀинца Приднестровье а хьайоккхур ю цара иштта. ХӀунда аьлча динарг дийр ду бохуш, пекъар, миска, бабин висарг. Почти велхаш ву-кх иза. Велха ца велхаш, вела а къийсаш, цхьа гӀоллаш ву-кх иза, дац. Цкъа гӀаьскхи маттахь бен вистхуьлуш воцуш ву. Вай, хӀинца ролик яьккха, цхьа хӀунда аьлча динарг, мир Израилю, свободу Израилю аьлла. Иштта ца боху цара, шайгара тӀекхуьуш дуьйцу. Суна ши копейка эхь ца хета. Сан задача, юха а боху ас, нохчий провокаци юкъе ца ийзабайтар ю. А то, что там советчики, там кто-то третье, десятое, дика хӀумаш соьгара даьлла аьлла шайн хьалха шайн хезъяхь, суна цхьа жима скидка а яй. Со Ӏад а вити, дальше гӀаьскхашна дуьхьал болх бо вай. Мегар дуй, со цхьанница а ца ваьлла шуна, со сайн нохчийн къоман волу защитник, со висна шуна, ву а ву шуна, хир а ву шуна, оцу каш кӀаг чу вахалц, Дала мукъалахь. Ну, охьайшан, короче, хьажа муха эр ду и, цкъа гӀаьскхи маттахь бен вистхуьлуш воцуш верг, нохчи матте вай, муха эр ду иза, ва хӀун ада, мин адинарг бохуш, цхьа къамел деш ву. Суна эхь хета шух, шу нохчийн дацара шу, нохчийн мотт буьйцуш, аса гӀаьскхашна дала а делла долу шу дац, гӀаьскхашна служить деш долу. Суна эхь хета шух. Суна шу нохчий ду аьлла эхь хета. Кхийтий шу? Но эхь хетарам это просто цхьа качествош бен яц уьш, чувствош бен яц уьш. Уголовный преступлениеш ю аша еш еш. Шайн къоман дуьхьал еш уголовный преступлениеш ю аша еш еш. Цунах массара а жоп дала дезар ду аша. Особенно шу светиться деш деш дуй, шу шайн компроматаш гулъеш ду шу. Понимаете, хӀара керчар ду шун. Керчар ду шун. Хьал миллионами израильш кхуза Европе бовда а бойдан, Израиль хьа а яьккхина, арабаш охьаховшар бац шун. Это невозможно. Во-первых, потому что арабам это не нужно. Во-вторых, атомное оружие йолуш, суперсовременный герз а долуш, как один сан дӀа а хӀиттина, тӀом бар кийча, лаьтташ кхин бан меттиг боцуш, шайн государство а йолуш, шорта герз а долуш, шорта ахча а долуш, лаьтташ жуьгтий бу шуна. Поэтому это невозможно эша. Атомное оружие ю шуна цо Израиле. Шаьш кӀел буьсуш хилахь, цара цхьанна а Ӏарбочун яц шуна атомное оружие. Цара поочерёдно цхьаннен тухуш, вукхунна тухуш, вукхунна тухуш, шайга ягар йойтуш, атомный бомбанаш йиттина, йоцуш санна дӀайоккхур ю шуна арабский странаш. Цу тӀе далахь боху цара, шай выживаемость хуьлуш хилахь. А вер вац, яц моьтту шуна Израилехь, тӀемалой бац, къонахий бац, балкийча а бац, ицца тахана латалетташ бохуш болу. Бу дера. ЧӀогӀа бу-кх, ворхӀ пачхьалкх, дуьххьара шайн пачхьалкх цара кхоьллинчу хенахь Израило, ворхӀ пачхьалкх тӀелеттача, и ворхӀ пачхьалкхана дуьхьал летта бу-кх уьш. Ӏарбой, Ӏарбошна дуьхьал. Цундела Израиль эшар ю бохург дага а ма далаш. Израилна дуьхьал цхьаъ вер ву бохург дага а ма далаш. Иранна яла мега, Иранна цара хӀинца атомный бомба тоха а мега, чучча баха а мега, гена дала а мега, цигара Ӏедал хийца а мега, хӀун а хила мегаш ду. Ну, аса бакъдерг дийцича, бехке, аса дуьйцан дерг а, хӀинца со цхьа жуьгташца вовшашца а, цаьрца общаться деш ву-кх со. ХӀинца тахана аса олу-кх, палестинчашна аша бомбанаш етта, аша международное право нарушать йо, соьга ладугӀу цара. Царна со объективно вуй хаьа, со шайн мостагӀа воций а хаьа, просто уьш жуьгтий болу дела, уьш ца безаш воций а хаьа суна, хаьа царна. Цундела цара ладугӀу, уже цхьа есть слово, сайн, сайчарна гӀо даккха, бусалбачу нахана, хьийзеш болу мискачу нахана гӀо даккха. Аьтто бу. ТӀаккха аса тахана дуьйцан дерг а, дуьйцуш дерг а, цу жуьгташка а, шуьга а, массаьрга а. Иранна-м ю цу тӀехь лаьтташ. Ну, главныйнаг а казус белли ю, повод к войне. Тахана цу Хамасо динарг а нападение яра, оццул чу а лилхина нах байара, это повод к войне ю. Россино уьш бахкийтина, Россия террорист ю, Россияна тоийш ю боху аса и атомный бомба, тухуш йолу бомба, водородный, шаьш тухун ерг, тухуш ерг а. Потому что цу Хамасан йохуш ерг а Кремлан, Лубянкан, ГРУ-н йохуш ю. ГӀаьскхи. И факт ю. И цхьаьннига а оспорить ялур яц. Но хьийзеш бу, хӀинца уьнан Россия яций, хӀинца Украинера цхьацца пропагандисташ бу-кх охьахевшина, цхьа балтаьча дина, хӀинццал оха шина шарахь Украина шен ден мера йохуьйтуш, и ахчанаш лечкъадеш, цхьа а хӀума меттах а ца доккхуш, просто чисто лечкъаш, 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 лечкъаш болу тӀемалошийн доьналла тӀехь, церан къонахалла тӀехь лаьтташ ю-кх и Украина тахана. Ни церан Ӏедал, ни церан пропагандисташ, ни церан журналисташ, цара цхьа кӀаддина дац цигахь. За редким исключением доцурш. В основном шаьш а Арестович, Марестович, Питер, Залмаев, Малмаев бохуш цхьа нах бу-кх цигахь, мичара бевлла а ца хууш, хьан гучубаьхна. Цу наха хӀинца охьахевшина, хӀинца Иран бехке хеташ шайна, конечно, Россия а хила мега цу юкъехь бохуш, Россия кӀелхьаръяккха гӀерташ бу. Бац. А я настаиваю, Россия ю цу тӀехь лаьтташ ерг. Россия ю и теракт йинарг против Израиля. Со хаза а хезна жуьгташна, ас хӀинца и дуьйцуш дан лаьтташ а ду цаьрга. Цу тӀе иштта хила дезаш ду иза. Россица вай тӀом балахь а, Россица вай выживаемость, вай существовать деш дац, цу Израилан диннарг, вай и момент упускать йо вай. Ӏарбоша Израиль жуьгташийн шайн пачхьалкх хила ца еза боху. ГӀаьскхаша а боху нохчий шайн пачхьалкх хила ца еза. Гой шуна, и ду-кх цигахь дерг. ТӀаккха вай цу гӀаьскхашна дуьхьал лаьтташ хилча, а наше существование русские запрещают. Нохчий, хьо нохчий волу дела хьан пачхьалкх яц боху цара хьоьга. Кхийтий шу? Шу бакъо яц, шу дикариш ю, шу хӀума я яц, шун пачхьалкх ца оьшу боху цара вайга. Кхийтий шу? ТӀаккха сайга иштта хьааьлча, ас иза юха олу, хьаьнга а олу ас. Цундела цу Россица вай леташ далахь, Россина вай дуьхьал лаьтташ далахь, на самом деле латта дийш ма дуй вай дуьхьал. Тоха еза и атомный бомба тӀеяхийта еза Израило. ХӀунда аьлча цуьнгахь и ю, царна и йогӀуш ю. Тоха езаш елахь цара и царна и зе динехь. Иран ца юьйцуш. Яла Иранна яхийта, шайна луучуьнга яхийта. Но в соответствии с законом международным. Законца дан деза. Цундела иштта хила езаш ю позиция. А не так там, Кадыровни Путинни везаш волу Хизбалла ас поддержать вийр ву, потому что цара ла илаха иллаллах аьлла телевизор чохь. Вай, аьлла цара, да, но вай ма бекъари ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, шадерг а. Но вай внутреннее дело ду элира. ХӀинца болу, хӀинца Хамасе лидерш бу шуна, которые отказывают Израилю в праве на существование. Простой хӀума дац хӀара, с одной стороны. С другой стороны, простой, хала ду хӀара, атта ду хӀара, с одной стороны, с другой стороны, хала ду хӀара. Хала хӀунда ду? Чу йиллина страшно йоккха пропаганда ю вайн советского времени. Жуьгтийн мостагӀа бу, Делан мостагӀий бу, хӀара ду, важа ду бохуш, дуьйцуш ду. Потому что вай, и вайн и программа вайн чу юьллуш яцахь, вай я цу жуьгташна дуьхьал довр дац. Вай дуьхьал даха дезаш ду царна. Аль-Акса йийца а еза, кхидӀа а деза. Аль-Акса сен юьйцу? Всю жизнь коммунисташкара шайн Дела Красный площадь тӀе мавзолей чу а виллина, шаьш миллионами дайана волу шайн Дела Ленин чу а виллина Ӏаш болу гӀазкхаш, бусалба нах бойуш, дин нохчийн къам уничтожать дан гӀерташ, нохчийн гӀалгӀай, ши къам, шиъ доцуш кхин къаьмнаш уничтожать деш. Бойуш, целый под ноль уничтожать деш, къаьмнаш, бусалба къаьмнаш уничтожать деш. И Ясир Арафат, и Халид Машал, важа берш, важа берш. Цу гӀазкхашца царна шайн шадерг торговать деш, Аль-Акса сен юьйцу-м ца хаьа суна цара. Уггар кху дуьнен чохь Делан мостагӀашца царна дружить деш, бусалбачу динна вай гӀо дан деза бохуш. Это всё йоккха политика, обман ю хӀара нохчийн. Вай ле ма дайта, вай Ӏеха ма дайта. И дара-кх сан шуьга ала, дегӀам дийца ас цхьана сахьтехь. Ну, я надеюсь, я всё высказал. И давайте шу хаттаршна жоп лу, шу комментареш юьйш къамел ду-кх вай. Так. Смотрите, Владимир Рабиновичу яздина, жуьгти вора. Клянусь всем святым, что израильтяне не воюют с исламом и мусульманами. В Цахале много мусульман. Это прекрасные друзья, воины и люди. ДӀахаийта боху шуна. Хамасо йинарг террористический акт ю шуна. Террористический акт вай поддержать ян, вай и юьйш йолу террорист ю шуна. Кхийтий шу? Цундела вай ца бо, да, палестинский народ, вот, жуьгти ву шуна, Владимир Рабинович. Ша всеми святыми клянусь бохуш, къамел до, хӀун дан деш ду цо иза? А? Зачем? Шай, у них миллионная армия, 360 тысяч резервистов. Чу а бахана, и Газа, сектор Газа, шайна луъург цигахь хьадан йиш йолуш бу шуна уьш. ХӀунда дуьйцу цара иза? А? Ша волу бусалба саг гӀоттар ву боху, гӀоттар вац шуна. ГӀоттар вац шуна. Дала мукъалахь гӀоттар вац, потому что вайна оьшуш хӀума дац и. КГБ-н Путине день рождения еш йолу терактан вай гӀитта дезаш дац. Дукха хӀитта а ца гӀуьттуш. Иштта-м ду, шу хаттарш далахь, хаттарш де, вежарий, йижарий. Давайте. Ясно, ясно, чуьре. Да, да, и бакъ ду. ТикТокеш бу. Асан, со галца ваьлла, Бельгехь хилла йолу нохчий, фу, туй, жима волу ваша вара Вене Розин юкъе хиъна, заседать деш. Вене Роз юкъе хиъна, да? Ну, суна ца хаьа, бакъдерг дийцича. Соьца цхьа Лондонехь ву цхьа кӀант, связи ваьлла, ас ици комментарий юьйшуьйту шуьга. Юьйшуьйту аьлча, сан хаттар ду-кх шуьга, хьовсийша, нохчий. Всё, отстранимся от Израиля, от Палестины, от всего. Просто конкретно чеченский один вопрос идёт. Хьовсийша, хӀинца комментарий тӀехь язйийлаш, просто шуна хӀун аьлла хета. Аса, хӀинца ас дӀаолу шуьга. Дика подумать дийлаш, чӀогӀа вай, ас юха вай сообщество чохь хаттар лур ду шуьга. Сообщество чохь суна цу вопросана жоп лахьара аша суна. ХӀинца, например, ас олу-кх шуьга, ас олу-кх шуьга хӀинца. Таханлерчу дийнахь, гӀаьскхи маттахь, гӀаьскхашка кхайкхам бо-кх ас. ГӀаьскхашка кхайкхам бо-кх хӀинца, например, ас. Дика ладогӀалаш. Таханлерчу дийнахь со гӀаьскхи маттахь, гӀаьскхашка кхайкхам бо ас. Навальныйчуьнга олура ас иза, я Пригожинга олура ас, беда а дац. Цхьаннега олу-кх хӀинца Пригожин вац, ну, цхьа революци хила, переворот хуьлучу моментехь. Ас ара а волий, шуьга олу-кх. Шуьга ца олу ас, гӀаьскхашка олу-кх ас и переворот дечаьрга. Со ву шуна. Со сайна тӀелаьцна кийча ву шуна республикехь долу хьалий, регионехь, Кавказ хир ю-кх, Южный Кавказский регион хир ю-кх иза. Регионехь долу хьалий. Сайна тӀелаьцна со кийча ву шуна боху ас гӀаьскхашка, Кавказехь дерг, республикехь дерг. Керла харжамаш тӀекхаччалц, референдум относительно статуса независимой Республики Ичкерия яллалц. Референдума статуса независимой Республики Ичкерия яллалц. Аьлла ас шуьга, ас гӀаьскхашка кхайкхам бича, со хӀун аьлла хийтар дара шуна, алийша? ХӀун бохург ду ас бохург? Цунах хӀинца объяснить дай шуна. Нийса дуй ас бохург? ГӀаьскхийца Навальный Ӏедале вогӀуш ву, я Пригожин Ӏедале вогӀуш ву, я кхинаг Ӏедале вогӀуш ву, революцин, переворотин, Путин велла, кхин хилла, ваша хилла. Ас ара а волий, къамел до гӀаьскхашка. Со, сайн и бала, и ответственность тӀелаьцна со кийча ву шуна. Кийча ву шуна, керла харжамаш, керла выбораш тӀекхаччалций, референдум относительно статуса независимой Республики Ичкерия аьлла. Ас къамел дича, со мила ву алийша после этого? Собар деш, ткъа соьга ма лойша хаттарш. Ас шайна делла долу хаттарна жоп лойша суна. А? Хьан алийша соьга? Со хьоьжуш ву шуна, ас пока вести ца йо шуна стрим, аша соьга хьан ответ даллалц. Юха а боху шуна ас шуьца, ла ца доьгӀехь, пропустить динехь. Ас олу ара а волий гӀаьскхашка. Референдум я кийча ву со относительно статуса независимой республики. А? Статус Чеченской Республики навеки вечный определён. Бохуш, Дудаевн къамел ма хеза вайна, хезий? Вай статус вай хаьржина ма юй. Вай статус, вай тахана, давайте олу-кх вай, ас олу гӀаьскхашка. Ас иштта, например, иштта къамел доккху. И хӀун хуьлу хаьий шуна? Ас хӀинца статус къовсуш ву-кх, реза ву-кх со и статус бокъал ца хилар. Вай независимый яц боху-кх ас, боху вай, статус вай юьйцуш хилча. А? ТӀаккха со, ас бохуш дерг хӀун хуьлу хаьий шуна? ТӀом мел бинарг боевики, бандиты хуьлуш ву шуна. ДӀахаалаш. Автоматически. Потому что часть России йолуш, Российн дуьхьал тӀом беш хилар, хьо гражданин России йолуш, хьайн пачхьалкхан дуьхьал тӀом беш саг хуьлуш ма ву, хьо боевик, хьо бандит ву, вооружённый бандит ву боевик. И хуьлуш ву. Статус вай къуьйсуш делла ма дуй вай шадерш а. Ас и боху, ас и боху хӀун хуьлу, алийша соьга. Ца до аша суна, жоп ца ло аша суна хаттаршна. Шадерг шайнаг дуьйцу аша. Шайн хаттарш деш ду шу. Ас шуна жоп де, ас хаттар дина шуна. В чём смысл, если независимость была объявлена? Вот, Саид, хьо мелла нийса тӀе ве. Вот соьга боху цхьаммо, аччохь. Ачу, ас иц массарна а дийр ду шуна хаттар, просто шу кхета деза цу хӀуманах, кхета ца кхетча, нийса ца хуьлу. Соьга боху ачу, Англи Ӏаш ву ша боху оцу кӀант, блогер ву ша. Хьо Америке, Израиле дӀаваха веза боху. Израиле а боху ма чу-кх со цо. Ас боху, со ца веза Америке, Израиле. Хьо ваххавелла боху Американ, Израилан. Хьо антитерроре доттагӀа ву аьлла, ша йолу боьхалла суна тӀехьокхуш ву иза, дац. Ваххавелла, за деньги продался боху ма дуй. ТӀаккха антитеррора, вайн ма хаьара, воинствующий атеист ву. ТӀаккха чӀогӀа динца дов долуш араваьлла лелаш ву и жима саг. ТӀаккха и массарна а хаьа, и воций, Закаевский, КГБшный тема яра и суна пристёгивать веш со к этому случаю. Цунах шайн кхин гӀуллакх ца хилча, сойца уьш. Шайн бегӀлучул бегӀвина, иштта доцург-м тӀе ца летара, тӀаккха болх би цара. ХӀинца хӀара а ву суна иза къамел деш. Хьо антитерроре доттагӀа ву аьлла, со бегӀо-кх, юха ваххавелла а боху со Американ. ТӀаккха ас боху, со ма вайта Америке, хьо Палестине ву, цуьле хӀара Германия, иза Америка ю, в принципе, со цхьана ваха вийш ма вац, кхуза Ӏийчане волу со. Но и къамел деш долу шу, а и къамел динарг Джамбулат ву, Джамбулат Сулейманов. Ас иза ладугӀуьйту шуьга, ас сайгара богӀий ца хазийта. Хьовсалаш. В этот сложный час мы, единая сила, и я, его руководитель Сулейманов Джамбулат, готовы взять на себя ответственность по стабилизации ситуации в республике и в регионе до проведения очередных всенародных выборов и референдума относительно статуса независимой Республики Ичкерия. Может, со грамотный вац, может, сан хьекъал ца кхочу, может, я в чём-то ошибаюсь. Ну, оцу сага бохург, и 24 июня ду и деш долу цо къамел. 24 июня Пригожину Ростов хьаяьккхинчу хенахь, цхьа ши минотехь до цо цигахь къамел, просто тӀаьхьара йолу кусок хадийна хьаяьккхина ас. Иза ду цигахь деш долу къамел, что тхо тхайн ответственность тӀеэца кийча ду боху цо. Шайн единая сила, они готовы взять ответственность. Да, НОД ю кхара. НОД ас шуна юьйцуш хеза-кх, Национально-освободительное движение Фёдорова. И сан название тера ю кхеран. ТӀаккха и вопрос кхоллало-кх сан иштта, да, Закаевн юххе а хилла хьо. Закаевн юххера хьо дӀаваьллачу хенахь Закаев и ша йолу и го гуча а ца баьккхина, дийца а ца дийца ахь хӀума, вроде дӀа а ваьлла хьо, и всё. А Закаев го гучубаккха болахь, цигахь дукха хӀумаш ма дуй гучудийла. Хьо цу юкъехь хилла, дукха хӀума ган а, довза а деза. Ну, дӀаваьлла, ладно, ца лаьа, дийца а ца лаьа, шайн цхьа хӀумаш хир ду. Но тахана хӀара къамел, в этот сложный час мы, единая сила, я её руководитель, готовы взять на себя ответственность по стабилизации ситуации в республике и в регионе. Регионе хӀун отношение аьлча, ша Кадыровс лелла, дин Кавказан контроль еш, и ву регионан отвечать деш верг. А Чеченский Республика Ичкери бакъо яц на Дагестан, на Ставрополь, там, на Кабардино-Балкарию, на Ингушетию. Ичкери отдельное государство. Кху регион боху. И говорит, до проведения очередных всенародных выборов. На уьш ма вайн уьш ю, мегаш ду. И референдума относительно статуса независимой Республики Ичкерия. Может, я неграмотный. ХӀинца оцу кӀанте и боху ас, и сайн яздинчуьнга боху ас, и английский блогер ву ша бохуш, чеченский английский блогер. Со вац воккхавелларг боху ас. Шу лидер ву, цу кху тобанна юкъера ву иза. Шу лидер ву, соьга референдум еш, со хьалавалийта аьлча, юкъа текст яздина цо суна. Ахь 100% карчдина аьлла. Хорошо, ас карчдина кхин, значит, со неграмотный ву, со хӀуьттаренна лелаш ву, со питана деш ву, Тумсо, кстати, сторонник ву. Тумсо вац боху кху гӀазкхи агент. Причём ас шен луш долу цхьана хӀуманна жоп а ца ло кху, просто со харц ву боху кху. Цундела суна сайн къоме хатта лаьа, суна нохчашка хатта лаьа. Статус референдума, референдум о статусе независимости вай проводить яр хӀун аьлла хета шуна? Совершенно верно, Хьамзат. Пригожиниг луьйш ву, совершенно верно. И думал, что это уже чекхъяьлла ю моьттара царна иза. Что всё, Пригожин, всё, решение, сейчас всё поменялось, и теперь вот обращается. ТӀаккха гӀазкхи маттахь и обращение еш хилча хенахь, хьаьнга еш ю иза? Пригожиниг ца йича кхин цхьаьнниг йоьлла ма дац, и дац и? Потому что Пригожин ма вуй, революци йоккхуш верг, переворот деш верг. Просто, может, я не понимаю, со зулам деш ву боху, со фитна деш ву. Хорошо, со фитна деш валахь, а со юхаволу шуна. Просто суна хӀара дешнаш объяснить дайша, ас кхин хӀума ца боху шуна. Хьоьга а боху ас, Англехь верг, соьгара яздинарг, хьан цӀе ца хаьа суна. Хьоьга а боху ас, хьан лидериг а боху ас. Объяснить де, хӀара хӀун дешнаш ду? Референдум Чеченской Республики боху, обращаться хьаьнга деш ду шу? Референдум относительно статуса независимой Республики Ичкерия. И хьаьнга деш къамел деш ду аша? А? ТӀаккха хӀара ду вайн, тӀаккха бакъдерг ас дӀааьлча, гӀаскхашна луъург деш вай хилча, вай ша волу тӀемало боевик веш вай хилча, референдум вай я ма дуьйладеллехь, ша верг боевик ву шуна. Шу тӀом мел бинарг вуй, шу ша верг террористи, бандитти ву шуна. Ни одного человека шу дайънаши, вай дайънаш, вай къам дийнаш буй, уьш преследовать дан бакъо яц шуна. Потому что шу террорист, шу бандиташ байа гӀерташ байъина бу цара и бехк боцуш и вай нах. Кхийтий шу? А шу защитникаш дуй, шу шайн къоман, къам лардеш, шу къам нах дуй шу? Вот тогда вай байъина болу нах бехк боцуш байъина бу, шуна йина йолу тюрьма, шу дахнехь, шу дайъинехь, шу лаздинехь, шуна йинарг тӀаккха харцо ю. Ну вай статус республики вай отменить йой, всё, дӀадаьлла шуна. Вай лелош дерг цхьа а хӀума дац, вай бандиташ ду шуна, самый настоящий. Вот со юрист ву, со иштта кхийта кху хӀуманах. Вот иштта и дацахь, со кхечу агӀор кхетийша, может, я что-то не со, политикаш вац со, воккха иштта Ӏелам саг вац со, может, со ца кхета. Просто объяснить дайша суна хӀара хӀума. Дала мукъ кест дӀакарчур ву боху со. Бер 95. Хьо дӀакарч, аша дӀа ца карчийца, иштта а сайн хан тӀе ма кхаьчна, со-м лийр ву. Но, например, дац, иштта дӀа а лечкъина, и хӀумаш дан, дийца, дукха дуьжнал боьршал ца уьйш. Хьа а волий, со хӀара ву хьуна, хьал Кадыровс Ӏам ца дина шу, шу хозяину. Шу хьалаваьлларг вуй тахана хозяином, шу ФСБ, ГРУ ю, хьалаваьлларг. Цо Ӏам ца дина, со Куши-Хьажи, Кунт-Хьажи, мурид ву хьуна Кадыров Рамзан бохуш. Да, иштта хьа а волий, иштта де къамел. А так, что это такое? Детский сад вообще. Вообще несерьёзно. Дала сихонца тӀекхачийла хьайн хан. Амин, суна яздина, Дала тӀекхачийла суна. Ну, цхьа хӀума ду, вайшиъ гайтам просто. Делахь гайта вайшиъ просто. 200 чу хьожур вара со, ахь просто са уьйцу, муха уьйцу хьажа валлара со. Хьан вуна? Суверенной, навеки вечной Чеченской Республика Ичкерия. Это не подлежит обсуждению, ни тем более с российским руководством. Джохар. Совершенно верно, Хамзат. Вот и дарх сан хаттар. Ас и вопрос шуна сформулировать дина, раздел сообщества чу дуьллур ду шуна. ХӀун бохург ду и со кхето? Может, я неграмотный, юха а боху ас. Может, я чего-то не понял. Юха цо комментарий язйина, йоьха комментарий язйина цо суна. Хьо 100% карчдина ахь и боху. 100% ас карчдина. Ну, ас карч цхьа хӀума ца дина. Я слово в слово цитирую. Слово в слово. Готовы взять на себя ответственность по стабилизации ситуации в республике и в регионе до проведения очередных всенародных выборов и референдума относительно статуса независимой Республики Ичкерия. Если это не предательство интересов чеченского народа, чеченского государства, алийша соьга, хӀун ю и предательство, и муха хуьлуш ю и предательство, алийша. Вот и всё. ХӀара мелочь не замечать еш, иштта дӀадоьлху вай, по ходу. ХӀара замечать ца дича, вай гӀаьскхашкара жоп доьхур дац. Кхийтий шу? Первый тӀом дӀабаьллачу хенахь Масхадовиг и мелочь замечать ца йойуш, кхин вайн гӀаьскхи чу а богӀур бац, кхин вайца тӀом бийр бац бохуш, иза каскаш а дуьйцуш Масхадовиг. Вай гӀаьскхашкара жоп ца дийгӀара. ГӀаьскхи чу баьккхара. Чу а баьккхара, вайн снова геноцид дина. Геноцид йина а ца Ӏаш, вай унижать дина гӀаьскхаша. Вай сийсаздан хьовсана уьш, сийсаздан хьовсана. Ю, вайна тӀехь еш эксперимент ю, шайн болх беш бу, болх сацийна а бац цхьана минотана. Вай Ичкери шайн карьерзе гӀерташ бу. Цунах-м гӀуллакх ца хилла церан. Всё, это уничтожено, этот план у него закончился. Может, через 10 лет Дальше иштта юха а вай дойуш, дойуш, попробовать дийр ду царна. Ну, на данном этапе Ӏуьрг даьлла церан планна по поводу захвата Ичкерии, дац? Иза цунах хӀума хир долуш дац. Объяснить просто, может, я чего-то не понимаю. Со фитан деш, шо ву боху, со кхиъ боху, важа боху. Мегар ду тӀаккха. Хьан дуьйлиш детектор жий ховш вай. Кхин цхьа а дийца дезаш хӀума дац шуна. Джамбулат, хьоьга а боху, хьош хир ву хьо, хьоьга уже дӀакхоьссина хир ю. Хьоьга а боху, Лондонехь волчуьнга а боху. Хьан дуьйла. Кхуза Гамбурге хьан а дуьйла. ХӀара нийса дац боху аша. Со галваьлла боху аша. Валлахи, сан доьналла тоьар ма ду, шу къинтӀера даха. Со публично, хӀинца айса ма-дарра къамел деш, къинтӀера довлалаш, со нийса ца кхеттийра шуна эр ду ас. Хьан дуьйла детектор жий тӀе хойшина проверка йо вай. Харц мила ву, нийса мила ву. Суна, со сенах кхеттий, окху некъа тӀехьа, шайтӀа ду кху некъа тӀехь. Шен дерг шайтӀан болх бу кхара лелош берг. АӀузу биллахи минаш шайтӀанир раджим. ЧӀогӀа боккха болх бу кхара лелош берг. Хьо хьайх шек ваха хьовсалаш. Хьуна бӀаьрг тӀе бӀаьрг хӀотта, ши бӀаьрг хӀотта бой, хьуна харц дерг дуьйцу кхара. Со къаьрлуш вац, со убеждённый вуй со, со къаьрлуш вац, хабариций а цунахий. ТӀаккха кхара до того кегадой, кегадой, кегадой. Галвоккху саг, ша хӀун леладо а ца хууш, вана дезориентировать ву хьо. ТӀаккха шаьш нийса ду боху вай? Шаьш арабаьккхина болу некъ, шайн къоман дуьхьа, шайн махкан дуьхьа шаьш къахьоьгуш ду боху вай? Давайте честно хуьлу вай, прямо хуьлу вай шадерг а. Детектор жий тӀе а хьовсу вай, кхин а хьовсу вай, цкъа доверие меттахӀоттайо вай. Вай ма ца во вай соьга? ХӀинца, хьан вола аьлча сага а. Ца во вай? Ца воху. Ца воху. А вайна сказкаш а дуьйцуша, там дин дуьйцуша, динца прикрываться а деша, къамелаш деша, вай Ӏехадеш бу аша. Ӏеха ма де тхо. Тхо, может быть, Ӏехалур ду тхо, но на время бен метта ма догӀий тхо, кхета ма кхетий тхаьш ледича. Цундела тхо ле ма де, тхо леда а ма хьовса. Если хотите по чесноку, давайте по-честному. Иза до вай. Не ца лаьий по-честному. ТӀаккха да, тӀаккха фитан ду, шадерг а ду. Но цхьа хӀума ду шуна. Хьал, Закаев варций, Джамбулат Сулейманов варций, хӀинца и хӀума подтверждение йолуш, кхин хӀумаш ду цигахь, кхин дийца, даккха доладелчул тӀе. Кхинаший, шу гӀазкхаш ду аьлла сайн тусаделлий, со шуьца машар бан вогӀур вац шуна. Шайн лаахь ненавидит ве, иштта а со ненавидит веш, шаьш шайга уничтожить ван велча, уничтожить вийр волуш. И боьха мел дерг суна тӀе а кхуллуш. Ӏаш ма дуй шу шадерш а, сан цӀе а ца йоккхуш, сан багах а ца воккхуш Ӏаш долу. Сан шуьца машар хир бац шуна. Цхьанница а хир бац гӀазкхашца волчуьнца. ГӀазкхаш ву аьлла сайн хетачуьнца. Я хир а бац, я за стол хуур вац. Единственное, хуан вега, со шуьца детектор жий тӀе хуур ву. Со подозрение юй, всё. Просто так Ӏаш ма даций вай кхузахь, даций? Вай деш дерг, вай на 100% дан деза. Честно, справедливо, вай къоман пайдехь хир долуш. Детектор жий тӀехь провериться до вай, полиграф тӀе. Всё, полиграф тӀехь провериться а дина, доказательств яьлла хӀума хуьлий, всё, тӀаккха ас, со бехке ву, ас юха оьцу. Со тӀаккха, со хӀара сага, сан цхьа претензи яц шуна, хуьлийла а дац шуна, ас дӀаолу шуна. А нет, а всё остальное это обычный просто разговор ю. Иштта хӀума ду. Аслан, можешь просто совместный эфир сделать, и всё, зачем на детектор садиться? Бергман, совместный эфир хьаьнца ца еза ас? Ас йийр ю совместный эфир, со цхьаннех къехкаш, иштта уьдуш вац со. Ну, например, Закаев цаьрца, суна Закаев ваьрца, суна стрим ян ца лаьа совместный. ГӀаьскхаш бохкача, зачем мне садиться, суна хаьа кхин мила ву, например, Закаев, кхиберш а, сайн бойуш берш. Зачем мне, например, садиться? Ас Билакиевех яра сан цхьа жима дог йовхо, делахь, заблуждение волуш лелийта-те иза, галваьллийта-те? АхӀа, бац. Ша хӀун леладо хууш, законно по программе хьан вогӀуш ву Билакиев. Билакиевиг боху ас, хьан волу Билакиев? Шух цхьаъ вара цигахь суна чӀогӀа оскорблениеш еш, цхьа хӀумаш яздеш цу чохь. Хьавал, честно хуьлу вай. Ну, что вам ещё нужно? Хьайн доброе имя, хьайн подтвердить дар. Бесплатно, аша ахча дала ца деза, ас эксперт, независимый. Вайна ган а гуш, окху чохь хаьржа а хаьржина, в прямом эфире. Независимый номер дӀа а яздина, шуна хьалха дӀа а туьгӀан, экспертаца договориться а дина, маца хуьлу. Хьа а ваьллина, охьахевшина, суна а, вукхарна а, хьан вохучунна. Экспертиза йоккха. Давайте. Но это не нужно никому, понимаете? Цхьаннена и оьшуш дац. ЦӀена доцу дела. Так, какой ещё референдум? Что за приколы? Чеченская Республика находится под оккупацией России. Совершенно верно. Совершенно верно. Да, да, Дант. Ну, суна ца хаьа шуна. ХӀара хӀума суна объяснение еза окху хӀуманна. ХӀинца ас шуна ладогӀийтина долу къамеле. Иза кхин а хӀумаш ду цигахь. Просто оцунна хотя бы суна цхьа объяснение ло, хӀун референдум еш ю. Закаевн къамел ду-кх иза. Закаевс цкъа шариат до, ю демократия, ю Горский республика, ю любой хӀума дуьйцу-кх Закаева. Но в тренде хилчахьана, чтоб о нём говорили, чтоб о нём писали, беда дац. Так, ну хорошо, ему полезно, он политик, раскручивается. Но наш народ страдает. ХӀаллакъеш ма ю вай, Ичкери ю, устоиш ю, Ичкери государственный подшатывать еш, да, разрушать еш. Иза вайн интересно ма дац. Аслан, велла дӀавала сайн дегца, сайн ойланца, Делан дуьхьа Джохарца дитина весет кхочушдечу новкъахь хир ву-кх со, иншалла. Дала мукъалахь, Чарай, Дала мукъалахь. Иштта хир долуш ду-кх вай, Дала мукъалахь. АллахӀ Дала сий дойла кхаъ, Чарай. Дела реза хуьлда шуна массарна а. Суна юха а боху ас, кху чохь сол баккхий нах бу. ТӀаккха аса сайн цхьа дог дети, акхара кху чохь цхьа хӀумаш язъеш, цхьа юха-юха а аьлча суна эхь ца хеташ шуна хьалха, юха-юха извиниться дан, суна къинтӀера долар, и аьлла гӀерта со, бехк ма билла аьлла гӀерта. Цхьа сайн амал йолуш саг а ву со. Амал яцара кху некъа тӀехь, кхара луьйлитар вацара, кхара иштта ловзийр вара, вуар вара, дӀакхоллар вара, дац. И при всём при этом, дац, гӀиллакхах ца вуха а гӀерташ, цхьаннена а вас ца ян гӀерташ, хьан ван а гӀерта со кху юкъахь. Ну, сайн нерваш яц, я эмоцеш ю, 50 шеран хьалакхетта саг ву со, тӀаккха гӀу амал йолуш ву, дуй, амал ю-кх массо а нохчичун ма ю, шен цхьа характер хила ма еза, ну, са, тӀаккха, может, я выражаюсь неправильно, резко выражаюсь. Валлахи, даггара ма боху ас. Массаьрга а, особенно сел баккхийчаьрга, зударшка а, боьршанахе, суна къинтӀера довлалаш. Валлахи, вац со шуна цхьаннена а я шуна хьеха а охьахиъна. Просто саг а хила а ца хилла кхузахь. ХӀара лелош дерг, хӀара харцо га а гина, сайна хуучу агӀо, корта дӀа а бетташ, мара дӀа а бетташ, шишкаш йохуш, сай дӀаволлуш ву со. Но вац шуна со цхьаннех шух ца веший, я цхьаннен шуна куралла еший, ца олу хьо цӀок, цхьа иштта вуй, сонта вуй, кура вуй, са хӀу куралла ю, я са хӀу карахь ду. Я ша йолу хӀара чу-чу ян, ша йолу, биччо, бехк ма бина иштта аьлла. Цуьнан язъеш йолу комментареш ша гӀо со кура, оха чохь боьха мел дерг хаьа суна, ца дуьйцуш хӀума доцуш. Вац шуна. Цундела со просто сайга далуш дерг дан гӀерташ волуш ву. И всё. Цундела я шуна хьекъал дала, шуна дукхах болчарна, цхьацца болчарна, суна хуучул а 100 раз дукха а хаьа суна. Суна хӀумма ца хаьа, хӀинца-м мелла со кхета а кхетта, хӀинца-м со кхета а во, хӀинца-м суна дуккха а хӀума хьаделла, хьаделлуш ду. Но вообще хӀума ца хууш ма вара. Цундела просто позици цу тӀера вала йиш яц-кх, принципиальная позиция. Вай независимость, вай референдум ца еш, вай статус йолуш, вай государство йолуш, позици тӀехь вай тӀера дӀадовла, всё. ГӀаскхашна дийзарг ду иза. Ша верг бандит хуьлуш ву, къам ма нийса дийна хуьлуш ду. Нийса бохург ду, в правовом смысле правильно, оправданно дийна хуьлуш ду. Я с этим не согласен, и никогда я с этим не соглашусь. Потому что и вийна волу 300 эзар саг, гӀаскхий а бу цу юкъехь, жуьгтий а бу цу юкъехь, вай гражданаш. Вай махкахь баьхна болу. Оцу массарех а жоп вай доьхуш дацахь, суна езаш яц-кх и независимость яц, Ичкери яц, нохчий яц, цхьа хӀума яц. Суна и деш вай дацахь. Ша верг жоьпе озо везаш ву. Ша вега и жуьпе ца озавой, вайна юха и дийр ду. Потому что и государство хир яц. Иза имитация государства хир ю. Вайна динарг дуьту хӀума дац. Вайна динарг дуьту хӀума дац. Ладно, вежарий. Вай уже мел хан ю? Цхьа сахьт, ах сахьт герга ду вай уже. Так. Альберт Четвёртый, засланный ву боху. У него на лбу написано, и сразу быку бумажно, быку бумажно. Так, Альберт, ну, засланный ву боху, нужно доказательство. Засланный ву аьлча тоьаш дац. Сихдала мегар дац, тардала мега цо Пригожинара куьйгалле баьккхина вай цӀахь тӀом ца хилийта Ӏалашонца дина къамел хила а мега цо аьлларг. Тардала мега цо Пригожинара куьйгалле баьккхина вай цӀахь тӀом ца хилийта. Интересная, конечно, мысль, СЦ. Интересная мысль. Ну, я не верю в это, да. ТӀом ца баккхийта. Причём тӀом ца баккхийта Пригожине. Интересно, конечно, ты закрутил. Хьовса чӀогӀа ди. Ну, къам спасать деш вара-кх, получается, да, СЦ? Понятно. ТӀаккха, ну, одна версия такая. Ну, посмотрим, детектор же тӀе дика хир дара. Проверить и версии, са версии, цуьнан версии. Алло, Мустан, со эфире ву хьуна, ма хаьа хьуна? ХӀа? ХӀа? Бакъале? Суна ца гуш вац хьан. ХӀа, во, во. Во, во, Аслан яздина. Комментарий чекх ца йолу ца. Ара а вале тӀа, перезагрузить яй, TikTok я, юха чу вала, да, может, с этим проблема. Хьал воккху чу вала. Аслан, я остановил наступление террористов на мусульман Палестины. Вчера я провёл обряд проклятия. Ты супер просто. Аслан, жоп муха де деза? Хьаьнга хӀун боху, высота 2000 метров? Хьаьнга жоп дийгӀар боху? Вай дайан болу гӀаскхашка боху я? Закон, соответственно, международным правом, по закону. Суд я еза-кх, вай референдум еш хилча, вай суд я бакъо яц. Кхетий, международный трибунале хӀума дийгӀа, кхайкхадан йиш яц вай. Потому что мы часть России была. Цу тӀе тоьттуш ма дуй вай. Гой, хӀинца го, Мустан, хӀинца го. Ну, яздинарш гуш ду. Так, вистхила гӀерташ вара, Мустан? Так, мича ву? Всё, давай. Тебе слово, Мустан. Так, хьо эфире ву. Хеш вуй, Аслан? Хеш ву, хеш ву, хӀинца эфире ву хьо. Вуй. Аслан, Ӏазум хӀума али, аса. ЛадугӀуш ву. 400 шарахь вай дойчу хенахь мичахь бара вай вежарий? Мичахь дара и дин? Мичахь дара и шариӀат? Мичахь бара и барт? Ба ма бацара и хӀинца. Тахана нохчаша хьатуьйсу сообщение, ши видео, шу, о, нохчаша гӀо де, гӀо де, гӀо де. ХӀора нохчичо цхьацца сом тесна миллион бен ца хуьлу. А хӀора Ӏарбочо цхьацца сом тесна царна ах миллиард хуьлу. Иза а дац дуьйцуш. Тахана дӀо Украинехь долуш долу хьал отвлекать дан гӀерташ, юкъаяьккхина движение, дӀо вай цӀахь, суьйлаш чу бахана йина йолу операци санна цхьа движение йина. И хӀума дан гӀерташ бу. ЦӀахь кхин тӀе, кхин хӀун дара, шо делахь. Юха нохчий депорт яйта гӀерташ бу, олу вай Интерполе кхуьйсуш бу нохчий буй бехк боцуш. Иза бакъ ду алийта, и тӀечӀагӀдайтархьама, и вай дӀа ца дахкийтархьама, и тӀечӀагӀдайтархьама, я ши и теракт, вайша ма дуьйцуш дара, хьажал хӀинца цхьаъ хуьлу хьуна, хӀинца цхьаъ хуьлу хьуна боху, вела хӀинца цхьаъ. И тӀаьххьара вац, я дуьххьара вац. Да, да, кхин а вала мега. ДӀаваьлла ца гӀезо. Мустан. Дика ду-кх шу кхеташа, оцу хӀуманах дац, шу кхетаре, кхетар ду вайн главный, кхин хӀума дац а, Мустан, хьо хезаш вац хьо. Во, хӀинца хезо. ХӀинца хезо, хӀинца хезо. Кхана Ӏуьйранна, шайн ша мел бо нохча хьаба алахьа, аш нохча хьаба аьлча, тхо юха довшина алахьа, кхара и дер ду, вай царна дӀа а лур ду. Хезаш ву, Аслан? Хезаш ву. Дика хеза, дика хеза. Нисба. Нисба. Тахана. ХӀинца ца хеза. Аслан, связь юкъара юьйху со. ДӀаюьйла, дӀаюьйла, связь дӀаюьйла. Давай, да, да, давай, да, Аслан. Давай, да, давай. О, связь дӀаюьйла. Давай. Так, вай стрим. Хан уже да чекх йолуш ю вай. Асахь, асахь ду вай. Иштта ду-кх шуна хьал хӀинца, вайн довшачарна, вай кхетчарна, вай хӀинца цхьанна юкъа ца озадайтачарна нохчий. Цхьанна юкъа ма озадайталаш вай. Цхьаннаш вай цхьа, вай террористаш поддерживать боху дац. Максимум вай ала дезаш дерг, вай дан дезаш дерг, хотя цара и ца элира шуна. Церан руководство юй, церан Ӏедал, цара внутреннее дело элира шуна, геноцид юьйцуш хенахь. Цара юьйцуш геноцид яц шуна. Точечные ракеташ етташ, да, юххе нах бой, кхин пострадавший бу, сийна цӀе ю цига йолург, тӀом буй. Но по сравнению вайн динчунна ах дац шуна царна деш дерг. Цу хенахь церан руководителю: «Чечня — это внутреннее дело, и мы не влазим в внутренние дела», элира. То есть уничтожение всего народа могит ша бохург дара иза. Вай ца могит иза. Даже цара и вайн къамел динехьа, цара и аьллехьа, ас, например, эр ду, цу жуьгташка а эр ду, массаьрга а эр ду, дуьнен чохь багӀа а бохуш Ӏаш ву, кхайкхеш, язъеш, массанахьа, бохуш Ӏаш а ву. Бехк боцуш болу нах ларбе, международное право соблюдать де, военные преступленияш ма е, и хӀума де, и хӀума вай багӀа дезаш ду, соьга хаьттича. Хотя вайна юха а боху ас, вайна ца элира шуна дош, багара дош ца элира шуна цара. Уьш ма террористаш бу Хамас, цаьршимма вайна-м ши копег суна-м ца гӀийта царех, я къа а ца гӀийта, я со дош ца гӀийта суна уьш. Уьш чу а баьккхина, зударий, бераш а дайана, абсолютно, вайна гӀо а ца деш хила болу. Бусалба нах балахь, принципаш, правилаш хила ца еза церан? Бац. Аль-Акса ю-кх церан йиллина знак тӀехь, Аль-Акса хьайоккху шалчий, Аль-Акса и мечеть бахьанехь, туда-сюда бохуш. Иза обман ю, иза спекуляция ю, цара лелош ерг, на наших религиозных чувствах, на мечети, шадерг. Цунах вай, хаьа вайна, кхета вай, уьш, палестинский къомах вайн къа хета. Цундела, царна гӀо даккха, царна хӀума ала, но вай гӀуллакх долуш тӀом бац шуна иза. Вай религиозный тӀом бан гӀерташ, хьала цхьа чӀогӀа бусалба байракх а айина, палестинчарна гӀуллакх дан араваьлларг вуй, пожалуйста, шаьш нохчий ду а ца олуш. Шу цу палестинчу ду, хӀунда аьлча российский посольство тӀехваьлла шу цхьанна хӀума дан йиш яц шуна. Российский посольство а йолуш, тӀе а кхетта цхьанна цхьа за политические, идеологические взгляды шу бохуш дуй, всё, шу автоматически арабаш ду шуна. Цундела шаьш палестинчаш ду аьлла, шу мегар дуй, хамасовцаш ду, палестинчаш ду. Шу нохчий, тхойца дац, нохчий къомах-м хир ду шу, тхан Ичкерица шу дац шуна, короче говоря. Иштта хӀума ду, вай лардала деза цунах, хьалха дегӀарш дина, объяснять дина, хаза дийцина, тӀаккха дац. ТӀаккха хаза хабар дийцучу хенахь, цхьа дин дуьйцуш болу цхьа нах бац, хьо цаьрга хӀума объяснить дан волавелча, муха эр дара, свиньяш эр ду-кх вай цунах, дац? Просто по-свински себя ведут, дац? Хьо шайца къамел дан волавелча хенахь, типа, хьо бусалба, хьо салам дала, хьо бусалба вац олу. Эр дара ас бакъдерг дийцича, под запись вацаре, публично вацаре. Иштта болу нахе дац, бусалба салам далий, ца далий бохуш. До того шаьш хӀун леладо ца хууш, цхьа галбойла хир бу и нах, ну, цомгуш нахана вай хӀума ца боху, цомгушчун лечение еза, дарба а дойла, маршалла дойла. Но тхан цӀарах, нохчийн цӀарах хӀума ма леладелаш. За Палестину, за арабов, полный вперёд, да, тхо Ӏад диталаш. Мегар дуй? Оцу тӀе ас сайн стрим дӀаерзайо шуна, массарна а Дела реза хуьлда. Свиниш эр ду вай тоху. Кхин хӀун эр ду цара, Делан Дуьхьа аьлла? Шайн къоман хӀума дан, шайн къоман гӀо даккха ца баьхьаш, магитан, массара а палестинский байракхаш ю дӀахӀиттеш. Палестинский байракхаш Кадыровс дӀахӀиттий, ФСБ, ну, Кадыровга аьлла, Кадыровс кхаьга аьлла, кхара дӀахӀиттеш ю. Вай цаьрца декъа дац. Оцу тӀехь сайн стрим ас дӀаерзайо шуна, массарна а Дела реза хуьлда. Шу массеран а буьйса декъала йойла, хилахь Дала мукъалахь кхана. Аьтту балахь, вай нохчийн маттахь, гӀаьскхи маттахь йира шуна стрим. Юха тӀаккха а боху шуна ас, кхара юьйцуш йолу пропаганда, аьшпаша, вайца яц шуна, вай цу хӀуманна декъа дац шуна, вай нохчийн къомаца а ду шуна, вай бусалба нахаца а ду шуна. Но и бусалба нах а, и нохчийн къам а вай интерес юй, уьш вперёд хила йиш ю. Аша суна бехк ма билла, иштта аларна. Но тахана ас дӀагӀуш болу некъ суна бойса, ас гӀо, шайна кхечу агӀор баха лаьа, аьрра а довлий дӀагӀо. Полный вперёд. Ассаламу алайкум. Ша дег Ичкери хир ду-кх. Буьйса декъала йойла, марша Ӏойла шу. Ӏадика йойла. И, конечно же, всё будет Ичкерия, Господи, благослови Америку, да.